Lub sij hawm caij nyoog dhau mus lawm ntau xyoo, Zeej Yim ob tug tub loj lawm zuj zus. Tus tub hlob tau ncaim ntawm Zeej Yim mus lawm tau tsib lub xyoos, tau mus nyob tsis muaj ib qho chaw tseem ceeb, nyob ib qho dhau ib qho, nyob ib pab dhau ib pab, ua rau Zeej Yim tus tub hlob uas yog Lwj Xeeb, nws tau dhau ntau leej niam leej txiv txog qhov hais tias Lwj Xeeb lub neej txoj kev txom nyem muab Lwj Xeeb tshau thiaj li los ua tau ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm thiab muaj txuj ci siab. Tiam sis txawm Lwj Xeeb yuav dhau lub neej zoo li cas los mus los, Lwj Xeeb yeej nco qab ntsoov hais tias Lwj Xeeb pog tiag tiag ces yog tus pog dig muag uas tau qhia txoj khawv koob ncau rau Lwj Xeeb xwb, thiab Lwj Xeeb yeej tseem nco qab ntsoov nws pog tej lus uas hais tias yog thaum twg Lwj Xeeb loj tuaj kom Lwj Xeeb nco qab ntsoov mus pauj kev ntsis siab rau nws tsev neeg uas raug tub huab tais muab tua tuag tas nyob rau pem ntug dej. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb tus kwv uas yog tus kwv ntxaib lub npe hu ua Lis Koob Thaij no, ua lub neej nyob rau hauv vaj loog yam li tus tub huab tais, tiam sis nws kuj rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci, ua rau Lis Koob Thaij tej txuj ci los yeej tsis swb Lwj Xeeb tib yam nkaus li thiab ntag. Tiam sis Lis Koob Thaij lub neej nyob kaj siab nrig thiab noj qab haus tsaus, xav noj daim twg los tau noj, xav hnav daim twg los tau hnav, tsis zoo li Lwj Xeeb uas noj hnav noj haus ntshaw plias. Nyob li ntawm Lis Koob Thaij sawv ntxov yuav kawm ntaub kawm ntawv nrag duab thiab sau paj huam, tsaus ntuj kawm txuj kawm ci, ho kha tes taw thiab kev ntaus ntaj. Thaum no nyob rau lub tuam tsev Lis Koob Thaij tseem tab tom ho kha nws cov tes taw nrov vij voog nyob rau sab hauv tsev, hauv lub tshav ho kha. Ces Lis Koob Thaij txiv uas yog Zeej Yim nrog rau nws ob tug thawj tub rog Ntxuam thiab Qhua Lwm nkawd tab tom nrog txiv huab tais Zeej Yim ua ib ke ncig hauv lub tuam tsev saib tub huab tais Lis Koob Thaij. Zeej Yim tau kom Ntxuam thiab Qhua Lwm nrog rau Los Tuam lawv peb tus thawj hauv rog no yog cov qhia rau Lis Koob Thaij hais txog kev tua hneev ntaus ntaj thiab ntaus tes taw. Ho nyob li ntawm kam nom kev tswv kam teb kev chaw thiab tej ntaub ntawv ces tso rau thawj txiv tsav xwm uas yog tus thawj txiv tsav xwm muaj hnub nyoog dua ntais hauv lub vaj loog no uas yog Vam Muas. Vam Muas keev ua txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ib tug thawj qhe nyob rau ntawm sab xis uas yog sab tes xis los tau 12 lub xyoos. Tom qab uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tau cuav nruam sim lossis yog hais tias tau ncaim hauv lub vaj loog no mus lawm, ces Vam Muas kuj los ua, kuj raug teeb tsa los ua ib tug thawj txiv tsav xwm nyob rau hauv lub vaj loog no. Vim yog Vam Muas yog ib tug muaj hnub nyoog laus dua ntais thiab nws paub txog lub teb chaws thiab kev kav tswj, thiab nws yog ib tug neeg uas muaj ntau txoj kev kawm paub los ntawm kev uas nws tau raws qab nrog txiv huab tais Zeej Yim ntaus tsov ntaus rog thiab coj lub teb lub chaw los tau ntau xyoo. Txawm hais tias nws tsis yog ib tug thawj txiv tsav xwm uas ntse dua ntais los hais txog kev nqis tes ua lawm nws yeej tsis swb leej twg li thiab. Ces txiv huab tais thiaj li tau teeb tsa rau thawj txiv tsav xwm Vam Muas ua tus qhia txog tej kab lig kev cai thiab kev kav tswj lub teb chaws ntawm no rau Lis Koob Thaij. Tiam sis nyob li ntawm txiv huab tais Zeej Yim nws muaj peb tug txiv tsav xwm uas tshaj lij dua ntais, tiam sis tus uas tshwj xeeb thiab tshaj lij tshaj plaws ntawd ces yog Zam Vas, ho tus laus thiab muaj hnub nyoog dua ntais ces thiaj li yog Vam Muas. Ces thaum txiv huab tais thiab nws ob tug thawj tub rog tab tom ncig saib tub huab tais tab tom hom khaj, thawj tub rog Qhua Lwm thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj sim saib tub huab tais seb suav hnub suav hmo txawj ntse thiab tshaj lij lawm zuj zus. Thaum kuv muaj hnub nyoog tsib lub xyoos li tub huab tais, kuv nyuam qhuav txawj nuv ntses xwb, ua rau kuv xav tsis tawm li hais tias yog lwm hnub tub huab tais loj tuaj nws yuav tshaj lij npaum li cas. Txiv huab tais Zeej Yim thiaj li hais rau nws ob tug thawj tub rog hais tias, No yog yam uas kuv qhia kom kuv tus me tub kawm xwb, Tiam sis yam uas kuv tus me tub xav kawm thiab xav txawj tiag yog dab tsi, kuv kuj tseem tsis tau paub. Los hnub nws loj tuaj, nws yuav ua raws li nws lub siab ntshaw thiab yam nws xav ua thiab yam uas nws txawj tiag. Nws tsis tau txhais hais tias kuv tus me tub yuav yog ib tug neeg uas tshaj li thiab txawj tua ntaj heev. Ib yam li thaum ntawd koj tseem yau, koj txiv twb tau qhia rau koj nuv ntses thiab nrhiav noj nyob rau nruab zoov nruab tsuag nruab liaj nruab teb. Tiam sis thaum koj loj tuaj, yam uas koj nyiam yuav mas tshwm hauv koj tus kheej tuaj mus, ntawd yog kev hom khaj ntaus txuj ci tes taw, thiaj li ua rau koj rais ua ib tug thawj tub rog. Thaum no Qhua Lwm thiaj li nyuaj hawm zog thiab hais tias, Txiv huab tais, yog li koj hais lawm, koj ua rau nyuag yau pom kev zog qhov qub tuaj. Ces thaum no tab tom hais tias tub huab tais hom khaj tag nrho, ces txiv huab tais thiab ob tug thawj tub rog thiaj li nqis plhuav los rau hauv lub zeeg tiaj hom khaj. Tub huab tais thiaj li hawm zog thiab hais tias, Hawm txog kuv txiv, txiv huab tais. Zeej Yim thiaj li hais tias, Me tub, koj niaj hnub hom khaj kawm tes taw tub ntsuj li ntawm no, puas sab koj heev thiab? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv txiv, tsis sab li. Kuv yuav rau siab ntso kom lwm hnub kuv tshaj li ib yam li koj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Me tub, koj tsis txhob rau siab kom koj tshaj li li koj txiv, tiam sis koj yuav tsum rau siab ntso kom koj tshaj li li koj tus kheej. Thaum no tub huab tais thiaj li nug rau Zeej Yim hais tias, Kuv txiv, kuv xav muaj ib lo lus nug. Zeej Yim thiaj li hais tias, Me tub, yog koj muaj dab tsi nug txiv tau. Kuv txiv, yog vim li cas lub teb chaws twb tiaj tus lawm, cas peb thiaj li tsis tso tseg txoj kev kawm tes taw tub ntsuj thiab tsis tso tseg txoj kev cob cov tub rog, qhia cov tub rog kawm tes taw li? Thiab ua ciav zoo yam li tam sim no koj cia li rov qab pib sau tub rog lawm es yog muaj dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais rau Zeej Yim tus tub hais tias, Me tub, kev tsov rog nws tiaj tus lawm, tiam sis 5 lub xyoos ua ntej ntawd, thaum lub sij hawm uas koj nyuam qhuav yug ntawd xwb, txiv tau muaj ib tsab lus cog rau txiv huab tais Suav liab uas yog txiv huab tais Lis Feeb Toom hais tias kom so kev tsov rog li 15 lub xyoos, tsis txhob muaj kev tsov kev rog. Yog leej twg tuam moj tuam sim coj tub rog tuaj mus ntaus ib lub nroog, txiv huab tais Huav Tij thiab txiv yawm tij yuav nqis tes hlo los tiv thaiv. Huav Tij ces yog txiv huab tais Suav liab tus uas muaj hwj chim loj dua ntais, txiv yawm tij ces txawm yog koj yawg Vwj Xeeb Pov xwb ntag. Yog li no, tam sim no twb dhau mus li 5 lub xyoos lawm, tshuav li 10 lub xyoo tom ntej no ntxiv, txiv yuav tsum tau sau tub rog. Cov tub rog uas sau ntsug xub thawj no yuav tsum yog cov tub rog uas lawv txaus siab hlo yuav los ua tub rog thiab yuav muab lawv tej roj ntsha coj los tiv thaiv lub teb chaws. Ntawd ces yog txiv yuav sau kom tau li 10,000 leej tub rog. Cov tub rog uas sau ntsug thib ob, cov tub rog no los kuj yog cov tub rog uas txaus siab hlo los ua tub rog tib yam nkaus, tiam sis cov tub rog no yuav yog cov tub rog tua hneev thiab tiv thaiv. Tom qab uas txiv sau tau thawj pab tub rog li 4 lub xyoo lawm, ces pab tub rog thib ob yuav raug sau los mus. Pab tub rog thib ob no los tib yam nkaus, lawv yuav yog cov tub rog uas txaus siab hlo muab tej roj ntsha los puag lub teb chaws. Txhua txhua pab tub rog yuav tsum txaus siab hlo los, thiab txhua txhua 4 xyoos txiv yuav sau ib pab tub rog kom txwm li peb pab. Tiam sis pab thib ob no yuav yog 20,000 leej, kom los ntxiv rau pab xub thawj no yog 30,000 leej. Cov tub rog uas raug sau los ua ntej yuav yog cov tub rog uas tshaj li thiab muaj tsab peev xwm dua ntais. Ntxiv ntawd tom qab 4 lub xyoos ntxiv, txiv yuav sau li 40,000 leej uas yog pab thib peb no, kom tag nrho cov tub rog txwm yog 70,000 leej. Cov tub rog 70,000 leej no yuav tsum yog ib cov tub rog uas tshaj li thiab muaj peev xwm dua ntais. Tas ntawd li 3 lub xyoos tom qab, ces tsab lus cog tseg uas tau muaj nrog txiv huab tais Lis Feeb Toom yuav tag cov lus cog lawm. Thaum no yuav muaj kev tsov rog li cas los yeej tsis paub. Yog li no, yog hais tias peb muaj tub rog puv npog hauv lub vaj loog thiab cov tub rog yog tib co tub rog tshaj li xwb, txiv huab tais Suav liab thiaj li yuav tsis muaj kev tuam moj tuam sim dab tsi. Thaum no Lis Koob Thaij los kuj yog ib tug tub uas tau kawm ntau tsav ntau yam los ntawm Vam Muas. Lis Koob Thaij yeej paub zoo txog ntawm Suav liab thiab yeeb ncuab hais tias muaj li cas rau li cas. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, Tiam sis cas peb yuav npaj tub rog lig ua luaj li? Tam sim no Suav liab twb muaj txog pua txhiab leej tub rog lawm. Nyob txog thaum ntawd Suav liab haj yam yuav muaj coob tshaj li qhov qub, peb puas yuav tawm tsam yeej Suav liab? Vim rau qhov tias peb npaj lig thiab npaj tsawg heev. Txiv huab tais Zeej Yim thiaj li hais tias Suav liab cov tub rog yeej coob tiag, tiam sis Suav liab yuav tsis kam tua moj tua si, tua ntxhaib ntxaus rau ntawm peb lub nroog no ib qho twg, vim rau qhov hais tias tseem tshuav tsab lus cog tseg. Suav liab yuav npaj pua txhiab leej tub rog los lawv yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi, tsuas yog nkim zaub nkim mov. Txog rau thaum tsab lus cog tseg yuav tas ntawd, Suav liab cov tub rog yuav coob li qub, tiam sis cov zaub mov uas yug cov tub rog yuav tsis txaus rau tub rog tawm mus deb qhov twg, yuav tsum yog nyob ze hauv lub vaj loog xwb. Yog tawm mus deb kev xa zaub mov yuav nyuaj thiab cov zaub mov yuav tsis txaus yug cov tub rog nyob rau tom tshav rog, ua rau lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa tsov rog qhov twg. Qhov peb sau tub rog qeeb li ntawm no los vim yog tam sim no peb tseem npaj zaub npaj mov cia rau hauv txhab nplej txhab mov, kom txawm hais tias lub teb chaws tu ncua tsis muaj kev ua qoob ua loo peb lub xyoos los zaub mov yeej tsis txawv tag. Tub rog yuav sawv tau yuav tsum yog muaj zaub muaj mov. Yog li no nyob rau lub sij hawm tam sim no mus peb yuav tsum tau sau se sau qoob sau loo ua ntej xwb. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias nyuag yaus nkag siab lawm txiv huab tais. Zeej Yim thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias me tub, koj kawm txuj tau ntau lub hlis los no zoo li cas lawm xwb? Koj puas yuav muaj tsab peev xwm yuav los ho kha nrog koj txiv? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias tau kawg kuv txiv. Zeej Yim thiaj li hais tias txiv xav ho kha nrog koj, tsis yog siv ntaj ntoo, tiam sis siv ntaj hlau ntag. Thaum no ua rau Lis Koob Thaij tus xib fwb uas yog thawj hauv rog los tua poob siab nthav, nws thiaj li hais tias txiv huab tais, tub huab tais lub zog tseem tsis tau muaj tsab peev xwm txaus uas yuav los siv ntaj hlau, vim rau qhov ntaj hlau yuav hnyav heev ua rau nws yuav ho kha tau tsis npliag. Zeej Yim thiaj li hais tias twb tsis tau siv ntaj hlau dua, yuav ua cas paub hais tias kev siv ntaj tiag zoo li cas, cia li txais mus. Ces thaum no lub tug tub rog thiaj li cev kiag rab ntaj los rau Zeej Yim, Zeej Yim thiaj li muab rab ntaj pov rhees rau tub huab tais, tub huab tais thiaj li txais nkaus tau, ces Zeej Yim thiaj li thaub qab kiag peb ruam rau nram hav lauj zog nws rab ntaj hauv hnab los mus. Rab ntaj ntawd ces txawm yog Zeej Yim rab ntaj uas ib txwm nrog Zeej Yim puag thaum me los mus ntag. Leej twg yeej paub hais tias txiv huab tais Zeej Yim rab ntaj ntawd txiav hlau ces tu tus yees npaum nkaus txiav kav tsawb xwb. Thaum no tub huab tais thiaj li tsa hlo nws rab ntaj sab tod tuaj mus. Tub huab tais thiaj li tso sa ntws tod tuaj mus, tib nkaug tuaj mus, Zeej Yim thaiv nkaus dhau plaws, tub huab tais tig hlo fiav nram qub qab tuaj mus teb txiav tuaj mus. Zeej Yim tsis tas yuav thaiv, muab nws rab ntaj cug loo tos xwb, ua rau tub huab tais rab ntaj nrov nrheeb tu nrho ya, lub hau ntaj dhia nrov nrheeb nrheeb rau tom ntej. Tub huab tais poob siab nthav nkaus zog nws rab ntaj muab coj los saib zog ua ciav tu tus yees. Zeej Yim thiaj li tib nkaug tuaj mus, tub huab tais thiaj li muab nws rab ntaj uas seem ib tog ntawd cug hlo thiab lwg zog txiv huab tais rab ntaj, ua rau nrov nrheeb. Txiv huab tais rab ntaj ces txiav lwg suam tuaj mus, ua rau tub huab tais rab ntaj ces tu nrho txog kiag ib nrab. Txiv huab tais thiaj li tib nyom nrov nrheeb ua nws tub huab tais rab ntaj ib tog ntawd rov qab dhia rhees, tshuav kiag tus ko ntaj thiab ib yav ntaj li ib noo ntawd lawm xwb, ua rau tub huab tais poob siab nthav. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li tib laj tuaj mus, tub huab tais tsis muaj ntaj lawm. Thaum no thawj hauv rog Ntxuam thiaj li cev hlo nws rab tuaj mus rau tub huab tais, pov rhees tuaj mus rau tub huab tais, tub huab tais txais nkaus tau, thiaj li tib laj tuaj mus rau txiv huab tais rab ntaj nrov nrheeb ua nws tu nrho tib yam nkaus xwb thiab. Thaum no txiv huab tais thiaj li tib nkaug tuaj mus, tub huab tais thiaj li muab kiag rab ntaj ntawd ua ntsais daws cug hlo rau txiv huab tais rab ntaj, txiv huab tais rab ntaj thiaj li nkaug tib teb ua rau tub huab tais daim nplooj ntaj los sis nws rab ntaj ntawd tshab plaws. Thaum no tub huab tais thiaj li tib nyom ua rau txiv huab tais rab ntaj plis loo, ces tub huab tais thiaj li ncav ncaws tuaj mus tib teb nrov nphooj rau ntawm txiv huab tais tus ntiv tes xoo, ua rau txiv huab tais plam plhuav nws rab ntaj. Tub huab tais thiaj li lauj zog tau txiv huab tais rab ntaj coj los tuav kiag rau ntawm tes, thiab lauj zog rab ntaj nrov seeb ntawm tub huab tais rab uas tseem sib rhais ntawd ua rau tub huab tais rab plam plhuav poob thav nrov nrheeb rau hauv av. Tub huab tais thiaj li tib yom nws txiv rab ntaj tuaj mus twb nkaus rau ntawm nws txiv hauv siab. Thaum no txiv huab tais thiaj li nres nkaus, tub huab tais lawv thiaj li nres nkaus thiab. Tsuas yog hais tias txiv huab tais Nws tso nws cov txuj xoob zog rau tub huab tais, kom tub huab tais muaj zoo fwv tsam xwb. Tiam sis txawm yog li ntawd xwb los tub huab tais nyuam qhuav muaj 5 xyoos xwb ua tau li ntawm no, ces twb xav hais tias yog tub huab tais tshaj li kawg nkaus li lawm. Thaum no cov tub rog sawv daws thiaj li npuaj teg zom zaws rau tub huab tais thiab luag zoo siab hlo. Tub huab tais thiaj li muab rab ntaj lauj zog rov qab thiab txais nkaus. Tub huab tais thiaj li cev hlo rab ntaj rau nws txiv hais tias, Txiv, koj rab ntaj, nyuag yaus thov txim qhov ua siab koj ua txiv lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv tus me tub, koj tshaj li kawg nkaus li. Ib hnub twg koj yuav tau txais rab ntaj ntawm ko, thiab rab ntaj ntawm ko yuav yog koj li. Thaum no ua rau Lis Koob Thaij nws zoo siab heev, nws thiaj li ntsia kiag rau rab ntaj ib muag, rab ntaj mas ci nplua xwb ntag. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv, yuav txog lub sij hawm twg? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Thaum lub sij hawm uas rab ntaj no nws xaiv koj, thiab koj xaiv rab ntaj ntawm no. Thaum no lauj, ua rau tub huab tais nws haj yam muaj siab thiab xav kawm txuj mus ntxiv. Nyob li ntawd tub huab tais Lis Koob Thaij nws kawm txuj ci nyob rau lub vaj loog thiab kawm txoj kev cai kev ncaj ncees hauv lub vaj loog no tau yam zoo kawg nkaus. Tiam sis tig rov qab mus rau sab hnub tuaj yav qab teb hauv lub teb chaws Hmoob uas yog ib lub nroog hu ua lub nroog Tiaj Xyoob Dag, muaj ib tug nyuam yaus uas tab tom kawm txhua tsav txhua yam li tub huab tais Lis Koob Thaij kawm ntawd tib yam nkaus, tiam sis tsis muaj xib fwb qhia, tsis muaj thawj coj cob. Nws tsuas yog kawm txhua tsav txhua yam ntawd los ntawm nws lub neej tseeb tiag. Txoj kev ncaj ncees muaj nyob hauv nws nruab siab. Nws siv txoj kev ncaj ncees ntawd los mus tiv thaiv cov laj mej pej xeem uas nrog nws nyob, thiab nws tau ntsib tau pom. Tej txuj ci tes taw uas nws txawj yog los ntawm rab ntaj noj ntshav. Tus ntawd ces txawm yog Lis Koob Thaij tus tij laug ntxaib uas yog tub huab tais Lwj Xeeb ntag. Nyob rau hauv ib lub plawv zoov, Lwj Xeeb sawv rau saum ib lub pob zeb siab, nws ib ce tej ntsej muag tej plhu plaub hau ntxhov nphoov, ho ntsej muag loj ntshav tag. Ntawm nws sab tes rab ntaj noj ntshav maj mam nrov xuav thiab nkaum zog rau ntawm nws sab caj npab. Lwj Xeeb sawv tib tug, twb ris twb tsho ntuag tas, plaub hau ntxhov nphoov, ntsia tuaj mus rau ib tug nab. Tus nab dub uas luaj nkaus li yav cav, ib puag kauv yees tau tib pawg, siab txij nkaus lub nyuam roob, rau hauv ib lub qhov tais tais zawj uas yog lub qhov zawj los ntawm tus nab no nplawm tuaj mus xwb. Ho lub taub hau ces tu nrho pov rheej rau ib cag deb zog. Lwj Xeeb ces tib tug txog siav qhi os. Thaum nws saib rau tus nab no tag, nws rov qab saib zoj rau nws ob sab tes. Lwj Xeeb hnov nws tus kheej mas muaj zog lawm ntau kawg nkaus. Thaum nws rab ntaj noj ntshav ntawd tau nqus cov ntshav ntawm tus poj nab dub no tag lawm, ua rau Lwj Xeeb mas haj yam muaj zog thiab muaj hwj chim tshaj qub. Tiam sis rab ntaj noj ntshav no nws muaj zog los tsuas muaj ib chim ib tsam ob hnub peb hnub tej ntawd xwb, vim rau qhov nws yog ib yam uas muaj txoj sia li tej tib neeg thiab. Thaum nws noj tag ib tug neeg twg los sis haus tas ib co ntshav twg, mas nws yuav muaj zog lawm ib chim ib tsam. Tiam sis thaum nws rov tshaib plab li tej tib neeg lawm, ces yuav ua rau Lwj Xeeb yuav hnov hais tias nws lub zog tsuag lawm zuj zus. Qhov ntawd ces twb yog rab ntaj no lub zog tsuag lawm ntag. Yog dhau qhov ntawd thiab ces yuav ua rau Lwj Xeeb no haj yam tsuag tshaj li qhov qub, yuav daj ntseg zus yog hais tias tsis muaj ntshav los rau rab ntaj ntawm no ntag. Tiam sis rab ntaj ntawm no, yog hais tias nws tau noj ntshav neeg thiab ntshav tej yam ntshav uas tej yam tsiaj muaj zog thiab muaj hwj chim heev, mas yuav ua rau kav lawm ntev loo. Ib tug neeg twg yog hais tias rab ntaj no tau txiav tau hlais ib tug neeg twg thiab tau haus cov ntshav ntawd lawm, yuav ua rau rab ntaj no muaj zog mus li 9 hnub. Vim li no ib lub hli twg mas rab ntaj no thiaj yuav tsum tau noj peb tug neeg. Ces yog hais tias tus tswv uas siv rab ntaj no tsis tua kom tau peb tug neeg, txog thaum kawg rab ntaj no yuav rov qab los noj tus tswv uas siv rab ntaj ntawm no xwb. Tom qab dhau 9 hnub uas tau tua ib tug neeg ntawd mus lawm, yog hais tias tus tswv uas siv rab ntaj no tsis tua neeg ntxiv ces rab ntaj ntawm no yuav maj mam nqus cov ntshav hauv tus tib neeg no lub nrog cev. Tom qab dhau 9 hnub ntawd mus li 15 hnub xwb Ces tus neeg uas siv rab ntaj ntawd txoj sia yuav tu, vim rau qhov cov ntshav yuav qhuav, lub cev yuav yuag zuj zus, tshuav tawv npuab txha, yuav tsis muaj zog, txawm yuav noj mov ntau npaum twg los yeej tsis ntxiv roj ntxiv ntshav li lawm. Ces txij li thaum uas Lwj Xeeb nws tua tau tus nab ntawd los, ua rau Lwj Xeeb hnov tau hais tias nws muaj zog heev, thiab nws lub zog ntawd kav ntev kawg nkaus. Lwj Xeeb nrhiav tsis tau rab ntaj uas yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawd lawm. Ces Lwj Xeeb tsis pom qab yuav ua li cas, thiaj li daws tau rab ntaj noj ntshav ntawd tawm hauv Lwj Xeeb lub nrog cev mus. Thaum no lauj, Lwj Xeeb nrhiav nrhiav tsis tau, ces Lwj Xeeb thiaj li xav hais tias kav liam ua siab rov qab los mus tsev lawm xwb, vim rau qhov Lwj Xeeb twb tuaj ntev lawm. Tsam ces Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai ho txhawj xeeb txog Lwj Xeeb heev. Tiam sis Lwj Xeeb nws ntsuas tau hais tias ib txij li nws muaj rab ntaj noj ntshav ntawd nyob rau nws nrog cev lawm, nws txawm pib hnov tau txawv txawv tag zog. Lwj Xeeb hnov tau hais tias Lwj Xeeb nws lub hlwb txoj kev xav muaj ob txoj kev xav lawm. Muaj qee tsam Lwj Xeeb twb xav hais tias ua kiag li no, los Lwj Xeeb ib txoj kev xav ho xav zoj hais tias tsis txhob ua li ntawd, ua li tom ntej. Thaum lub sij hawm Lwj Xeeb tuaj mus vos rab ntaj ntawd, qhov uas Lwj Xeeb nws pheej vos tsis tau rab ntaj los vim yog nws pheej ua ob siab, ib siab xav zoj hais tias mus qhov no, los ib lub siab xav zoj hais tias mus lwm qhov. Qhov tseeb tiag ces Lwj Xeeb nws tsis tau paub hais tias tam sim no nws muaj rab ntaj noj ntshav ntawd uas yog ib txoj kev xav los ntxiv rau nws lawm thiab. Rab ntaj noj ntshav ntawd yam uas nws ntshai tshaj plaws ces yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav xwb ntag. Vim li no, Lwj Xeeb tus kheej thiaj li yuav tuaj mus vos tsis tau rab ntaj ntawd. Ces thaum Lwj Xeeb rov qab los mus txog rau puag saum ib lub dawm roob tiaj, Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias puas yog hais tias nws muaj txuj siab tshaj li qhov qub lawm tseeb tiag. Vim rau qhov Lwj Xeeb yeej tsis tau kawm tes taw tub ntsuj qhov twg ib zaug los dua hlo li. Txhawm rau qhov kom paub qhov tseeb, ces Lwj Xeeb thiaj li los sim nrog txuj nyob rau saum lub zeeg tiaj no. Thaum no Lwj Xeeb tib tug tes dawb tes npliag xwb, tiam sis Lwj Xeeb tuaj yeem los txiav tau peb tug ncej los ntawm kev uas nws siv rab ntaj noj ntshav ntawd los mus txiav tau peb tug ncej muab txhos rau peb sab. Lwj Xeeb thiaj li ho khaj nws cov txuj. Lwj Xeeb nyob kiag rau hauv plawv, nws tig xa pes lees rau peb tug ncej ntawd, ces Lwj Xeeb thiaj li ya ntxiag tom no tuaj mus ntaus nrog ib tug. Nws tsa hlo nws sab ntsawj teg no tib lawg tuaj mus rau tus ncej nrov nthaj, nws tig hlo kiv pes lees los mus ntaus kiag tus tom ntej nrov nthaj xwb thiab ntag. Cuag npaum nkaus li cov xib fwb uas qhia txuj ci tes taw tshaj lij ntawd xwb. Ces thaum no Lwj Xeeb ntaus nrawm zuj zus nrawm zuj zus txog rau qhov hais tias qhov chaw ntawd ces ncho pa lug. Qhov uas Lwj Xeeb dhia ntaus ib tug tas tuaj mus ntaus ib tug, nyob ib cag ntsia ces yeej pom Lwj Xeeb tsis tseeb li ntag, pom vij voog rau ub rau no, nrov ntij ntij nthaj nthaj ntawm qhov uas nws siv nws lub ntsawj teg thiab lub nrig los mus ntaus rau cov ncej ntoo uas nws txhos ntawd xwb. Lwj Xeeb ntaus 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 txog qhov hais tias peb tug ntoo ntawd tawg thiab dam tag los Lwj Xeeb ob sab tes thiab lub nrig yeej tsis to, tsis nrog ib teev ntshav qhov twg hlo li ntag. Thaum no lauj, ua rau Lwj Xeeb yeej tseem ntseeg tsis tau tau li hais tias nws muaj txuj siab npaum li ntawd lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li rov qab txiav txim siab sim dua nws cov txuj dua tshiab thiab ntag. Lwj Xeeb zaum no nws txhos rau rau tus ncej nyob rau rau fab dav fo, ces Lwj Xeeb thiaj li txiav tau ib co hmab coj los khi ib tug ncej rau mus tuaj mus rau ib tug ncej, thiab Lwj Xeeb txiav tau cov tog qws ntev nkaus li ib txhais npab no, luaj nkaus li qaum hauv caug ntawd, coj los dai toom nruab nrab ntawd rau hauv plawv thoob plaws. Muaj tag nrho yog 12 tug qws nyob rau hauv plawv ntawm cov ncej uas Lwj Xeeb txhos ua rau ces kaum nyob rau rau fab ntawd, es dai hmab nyob tuaj rau saum toj. Thaum no cov hlua ntawd dai saud los tab tom ncaj nkaus txij nkaus li ntawm Lwj Xeeb xwb pwg ntawd. Ces Lwj Xeeb thiaj li ya ntxiag tom no mus ntaus tsuag tsuag nrov npij phooj rau cov ncej ntawd ua nws cov qij txoog, cov pob ntoo, cov cav ntoo uas Lwj Xeeb muab dai ntawd fiav zos pes zaws nrov fij fwj rau ub rau no. Lwj Xeeb thiaj li muab kiag daim khaub hlab coj los pav kiag rau ntawm nws qhov muag. maj mam mus kos ncaj rau tus ncej sab tid rov qab los ncej, kos ncaj rau tus ncej sab tim no. Lawv ib tug ncej dhau ib tug ncej uas muaj cov cav ntoo ntawd fiav nrov fij fwj nyob rau hauv plawv, kom tsis txhob raug nws hlo li. Tiam sis thaum no Lwj Xeeb muab nws tus kheej pab qhov muag tib si lawm. Ces thaum Lwj Xeeb nam ntxiag mus rau hauv plawv, Lwj Xeeb lub pob ntseg mloog ua ciav yuav hnov zoo mus luaj li. Hnov nrov vwg sab tod los mus, Lwj Xeeb zam zog dhau plaws mus kiag tom ntej, ua ciav lub tom ntej twb nrov vwg los mus thiab. Lwj Xeeb zam zog rau tes thaiv nrov nphooj xwb ntag. Ub, thaum no Lwj Xeeb zam tsuag tsuag dhau plaws rau sab tid, txuas zog tus ncej nyob kiag ntawm ib sab. Ces Lwj Xeeb thiaj li tig hlo rov qab los rau tus ncej sab tim ub, zam cov cav ntoo nrov ntawd uas ya nrov fij fwj saum Lwj Xeeb taub hau. Lwj Xeeb hla dhau plaws cov ncej ntawd peb tug tag nrho, Lwj Xeeb thiaj li daws kiag txoj khaub hlab kiag qhov muag ntawd saib. Cov cav ntoo mas fiav nrov fij fwj xwb, ntsia twb pom yuag tsis tshab rau sab tod. Lwj Xeeb xav zog hais tias nws hla los dhau tau li cas thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zog hais tias tsis tau meej tseeb thiab ntag. Cia Lwj Xeeb hla kom dhau thiab ntaus cov cav ntoo no kom tawg kom tas. Ces Lwj Xeeb rov qab pav kiag qhov muag, nws thiaj li tib ntsawj teg rau tus cav ntoo ntawm ib sab, ua rau cov cav uas dai ntawd rov qab fiav zom zaws nrov fij fwj lawm ntag. Lwj Xeeb thiaj li nam ntxiag rau tom ntej. Nws mloog zog ib thooj cav nrov fwj pem hauv ntej los mus, Lwj Xeeb thiaj li teb nrig hauv no los mus nrov nphooj ua nws yav cav ntoo ntawd tawg dawb pes vog. Thaum no Lwj Xeeb lub nrig mas tawv cuag pob zeb lawm xwb, vim rau qhov hais tias Lwj Xeeb rab ntaj noj ntshav ntawd, nws hlav hauv Lwj Xeeb cov nqaij tuaj mus qhwv Lwj Xeeb lub nrig tas li lawm. Txav zog tom ntej ntaus tib teb tuaj mus nrov nphooj ua nws yav cav tod tawg dawb vog. Lwj Xeeb ntaus nrov nphij nphooj li ntawd ob peb teg ua nws dhau plaws rau tus ncej sab tim ub rov qab zog los rau tus ncej sab tim no. Lwj Xeeb daws zog nws txoj phuam kiag qhov muag ntawd saib kiag, ua ciav cov cav ntoo uas Lwj Xeeb muab dai ntawd ces es ntev nkaus li txhais npab ntawd ces tawg dawb pes vog npaum nkaus li ntsaws feeb pob rau sab hauv es tawg tuaj mus xwb. Tsuas cov ntshiv cav dai dawb pes vog, ho ib txhia nplaim ces dhia dawb vog rau ub rau no. Thaum no Lwj Xeeb nws paub hais tias nws tshaj lij heev lawm los ntawm rab ntaj ntawd. Yog thaum twg tsis muaj rab ntaj ntawd lawm xyov Lwj Xeeb puas yuav tshaj lij li no lawm, tiam sis rab ntaj noj ntshav ntawd dua ntawm qhov uas tau lub npe hais tias rab ntaj noj ntshav lawm. Pab pawg hma dawb tseem tis npe rau rab ntaj ntawd hais tias yog rab ntaj ntawm txoj kev ncaj ncees thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li rov qab los mus rau puag nram zos, ces npaj yuav rov qab los mus cuag nws tus txiv ntxawm Cai, thiab yuav los mus qhia txhua tsav txhua yam no rau nws tus txiv ntxawm Cai no. Tiam sis ua ciav thaum Lwj Xeeb nws los mus txog rau puag nram ib lub nyuam zos txog nram ntug zos, ua ciav hnov ib lub suab poj niam quaj tuag luag sab hauv tsev tuaj mus. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo xam pes lees, nws ncaj qha mus txog ntua nram lub tsev nrad, ua ciav pom tib tug tub rog tawm sab hauv los mus xwb. Tus tub rog ntawd mas ua tib tug muaj plhu ntxiag, tseem tab tom kho kho hlua ris tawm plaws los mus muab ntaj ntsaws hlo rau hauv hnab. Lwj Xeeb saib zoj ntawd yog ib tug thawj tub rog sau se los sav, uas twb keev tuaj them se rau Lwj Xeeb tus txiv ntxawm ib zaug lawm. Lwj Xeeb twb keev pom nws dua, ces Lwj Xeeb thiaj li nkag kiag mus txog rau hauv lub tsev thaum cov tub rog ntawd mus tag. Lwj Xeeb saib zoj ua ciav yog ib tug niam tsev thiab ob tug me nyuam, ib tug tus nyuam tub ces twb thaj tsam li ntawm 2 lub xyoo ntau yuav mus rau 3 xyoo ntawd, ho ib tug mas tseem yau yau xwb, nyuam qhuav txawj zaum xwb. Tus niam tsev ntawd quaj kawg nkaus, Lwj Xeeb thiaj li noog hais tias, Niam ntxawm, yog muaj dab tsi? Ces tus poj niam ntawd tig hlo los saib saib ua ciav Lwj Xeeb yog ib tug nyuam yaus xwb. Nws thiaj li tig hlo mus quaj quaj khooj khooj rau tim ces kaum tsev thiab tsis qhia Lwj Xeeb hlo li. Thaum no Lwj Xeeb nws rov qab los mus txog tsev. Thaum Lwj Xeeb tus txiv ntxawm pom dheev Lwj Xeeb, Lwj Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Me tub, yog koj ploj mus dua qhov twg tau ib hnub ob hnub ib hmo tas no, koj puas paub hais tias kuv txhawj koj npaum li cas? Kuv txhib tub rog tuaj nrhiav koj rau txhua txhia qhov chaw li. Lwj Xeeb tus niam ntxawm thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko na, nyob noj qab hnav zoo, noj tej niag plab tsau npos nyob rau hauv vaj loog no, nyob twj ywm zoo zoo xwb tseem tsis tau, tseem yuav nrhiav lob teeb meem rau koj txiv ntxawm wb thiab los? Lwm Xeeb twb tsis tau teb, Lwm Xeeb niam ntxawm twb cem npaum li ntawd. Ces Lwm Xeeb txiv ntxawm thiaj li hais tias, koj niam, yuav hais dab tsi li ntawd ko rau tej me nyuam, nws tseem yau twb tsis tau paub dab tsi. Tus niam ntxawm thiaj li nthe nqho hais tias, nyuam qhuav luaj li ntawd ko xwb twb nrhiav teeb meem npaum li no lawm, yog tseem loj tuaj thiab es yuav lob teeb meem npaum li cas? Koj puas paub hais tias koj ua li ntawd ko ces rhuav plhu rhuav ntsej rhuav muag rau koj txiv ntxawm wb dhau lawm, tej pej xeem yuav saib wb zoo li cas? Ces thaum no Lwm Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, me tub, txiv ntxawm twb yuav tuaj nrhiav koj no, tiam sis nyob rau hauv lub vaj loog no tej plaub ntug ntau heev, xav tsis txog hais tias ua ib tug thawj tswv nroog tej teeb meem pej xeem yuav ntau npaum li no, ua rau txiv ntxawm tu ib rooj tas tshuav ib rooj, thiaj li tsis tau tuaj nrhiav koj, thiaj li txib tub rog tuaj nrhiav koj xwb. Ua yog li ntawd sim qhia txiv ntxawm seb koj mus qhov twg los. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm, kuv thov txim os, kuv ua rau niam ntxawm nej ob leeg txhawj xeeb heev li. Twb yog Lwm Xeeb txawm ntsiag ntev zog, ces Lwm Xeeb txiv ntxawm thiaj li hais tias, twb yog dab tsi me tub? Tsis txhob ntshai, cia li qhia qhov tseeb los rau txiv ntxawm xwb. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm, kuv tau mus pom ib tug poj niam, nws raug neeg phem caum los, tiam sis kuv xav tsis txog hais tias tus poj niam ntawd yuav yog ib tug poj nab dub loj kawg nkaus li. Thaum Lwm Xeeb tus txiv ntxawm hnov dheev li no, ua rau nws txawm tig hlo los mus ntsia ntsia rau nws tus poj niam. Lwm Xeeb txiv ntxawm thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, me tub, nyob hauv lub ntiaj teb no yeej tsis lam muaj ib tug nab loj npaum li koj hais li, thiab tsis muaj ib tug poj niam twg yuav txiav tau ua ib tug nab. Ces Lwm Xeeb niam ntxawm thiaj li cem rau Lwm Xeeb hais tias, me nyuam, yaum dab tsi nyuam qhuav luaj li no xwb txawm siv xyaum txawj dag lawm. Thaum no Lwm Xeeb txiv ntxawm thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, me tub, tej zaum koj mus pom nab koj ntshai dhau lawm, thiaj li ua rau koj xav ntau tsav ntau yam. Tsis txhob ntshai, cia txiv ntxawm mam li hu koj plig. Thaum no lauj, Lwm Xeeb paub hais tias txawm nws yuav hais mus los ntshe nws tus txiv ntxawm yuav tsis ntseeg tej lus uas nws hais. Ces Lwm Xeeb thiaj li tso tseg qhov yuav qhia txog rab ntaj noj ntshav ntawd rau nws tus txiv ntxawm thiab tsis qhia mus ntxiv. Thaum no ua ciav ib tug tub qhe thiaj li nkag kiag los thiab hais tias, thawj tswv nroog, tam sim no muaj ib tug poj niam tuaj txog rau sab nraud puag ib tug me nyuam thiab, nws xav tuaj xyuas phaj tsav plaub ntug no. Ces Lwm Xeeb txiv ntxawm ntsia zoj, nws thiaj li nqus hlo ib pas thiab xyu zoj ib pas, xav zoj hauv nruab siab hais tias ua ciav yuav muaj plaub ntug li plaub ntug xwb. Lwm Xeeb txiv ntxawm thiaj li hais tias, me tub, koj kav tsij mus so, txiv ntxawm mus dawm plaub ntug tso. Thaum no tus txiv ntxawm thiaj li mus zaum kiag rau pem nws lub rooj thiab caw kiag rau tus pej xeem ntawd nkag los. Ua ciav thaum Lwm Xeeb nyob rau tom ib cag saib tus poj niam ntawd ces twb yog tus poj niam uas thaum Lwm Xeeb los txog nram ntug zos es pom nws quaj quaj xwb ntag. Nws thiaj li tuaj hais tib tug quaj zab quaj zuav thiab tsis muaj ib kis nyiaj hlo li. Ib txwm cov neeg tuaj xyuas phaj yuav tsum tuaj tso nyiaj rau saum lub rooj, hais yog leej twg swb, qhov nyiaj ntawd yuav raug them mus rau tus uas yeej, thiab raug faib ib nrab rau cov txiav plaub ntug. Ho yog raug ntau tshaj li qhov ntawd, mas tseem raug sau nyiaj sau txiaj 12 24 tuaj them mus ntxiv thiab. Thaum no lauj, tus poj niam ntawd quaj quaj thiab nws tuaj hais rau thawj tswv nroog uas yog Lwm Xeeb tus txiv ntxawm cai hais tias, thawj tswv nroog, kuv yog ib tug poj ntsuam txom nyem heev. Thaum cov tub rog tuaj sau se, kuv tsis muaj nyiaj them se, tus thawj tub rog thiaj li ua phem thiab saib tsis taus kuv. Nws txeem txib nws ob tug tub rog los muab kuv yuam ua tej yam tsis zoo. Tas ntawd los nws tus kheej tseem los ua phem rau kuv thiab. Kuv ces tsis zoo ua neeg nyob li lawm, tiam sis tshuav kuv ob tug me nyuam. Kuv tsis muaj nyiaj tuaj xyuas phaj, tiam sis thov koj muab txoj kev ncaj ncees rau kuv thiab. Thaum tus txiv ntxawm Cai nws hnov dheev li no, ua rau nws lub siab mob ib zag. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais rau tus niam poj ntsuam no hais tias, tus niam ntxawm, yog hais tias muaj tseeb li ntawm koj hais tiag, koj puas yuav muaj pov thawj tim khawv qhov twg? Ces tus niam ntxawm ntawd los sis tus poj ntsuam ntawd thiaj li hais rau txiv ntxawm Cai hais tias, thawj tswv nroog, pov thawj ces kuv yeej muaj kawg, kuv tus tub hlob yog tus pom kiag ntag. Thaum no thawj tswv nroog thiaj li hais tias, hais koj tus tub hlob los seb. Thaum no tus leej niam thiaj li hu kiag tus me tub los, tus me tub thiaj li nkag hlo los ua ciav nyuam qhuav muaj 3 xyoos ntau yuav 4 xyoos ntawd xwb. Ces thawj tswv nroog Cai thiaj li hais rau tus poj ntsuam ntawd hais tias, tus niam ntxawm, koj tus me nyuam tseem me thiab yau dhau lawm, nws ua pov thawj tim khawv tsis tau. Ib tug tib neeg yuav ua pov thawj tim khawv tau, yuav tsum yog muaj hnub nyoog 15 xyoos rau saud. lo lus thiaj li yuav hnyav thiab nias tau, ho yog zoo li no yuav ua tsis tau pov thawj tim khawv. Ces thaum no tus niam poj ntsuam ntawd haj yam quaj heev. Thaum no lub thawj tswv nroog Cai muab xav los hlub tus poj ntsuam ntawd heev ces nws thiaj li hais tias, ua tus niam ntxawm, koj hais tias koj raug ua phem thiab saib tsis taus no, koj puas muaj qhov txhab thiab nqaij doog qhov twg uas tsis nyob rau teb chaws Zais kom sawv daws saib tau? Thaum no tus poj niam ntawd thiaj li hais tias muaj kawg, nws thiaj li thwm hlo ntawm nws tej caj npab thiab nws tej caj dab mas raug khawb doog tas. Tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias ua li ntawd no, tiag tiag lawm txoj kev hais plaub ntug yuav tsum xyuas phaj rau saum rooj mas thiaj li yuav tsa plaub ntug tau. Tiam sis yog koj tsis muaj nyiaj, kuv mam li hais kuv poj niam muab ib qho nyiaj coj los ua tas koj ntiag tug. Txawb rau saum no them rau cov txiav txim plaub ntug thiab xyuas phaj tsa plaub ntug sawv. Thaum no tus niam poj ntsuam ntawd thiaj li quaj thiab zoo siab ua tsaug rau tus thawj tswv nroog no. Cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog no sawv daws yeej qhuas hais tias Lwm Xeeb tus txiv ntxawm Cai yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab siab ncaj heev li. Ces thaum no lub thiaj li tsa tau rooj plaub ntawm no hais, tus txiv ntxawm Cai thiaj li caw tag nrho cov neeg uas muaj feem cuam tshuam nyob rau hauv no ntawd ces txawm yog cov tub rog uas txiv huab tais teeb tsa rau tuaj ua tub rog rau hauv lub nroog ntawm no sau se rau tus thawj tswv nroog ntag. Tus thawj tub rog sau se thiab nws ob tug lwm tub rog thiaj li tau tuaj nrog tus poj ntsuam no sib hais plaub nyob rau saum thawj tswv nroog lub rooj. Thaum no Lwm Xeeb nws yeej paub thiab pom txhua yam, tiam sis yog hais li Lwm Xeeb tus txiv ntxawm hais ntawd Lwm Xeeb yuav ua tsis tau pov thawj. Tab sis kuj ua rau Lwm Xeeb kawm paub tau txoj kev ncaj ncees los ntawm nws tus txiv ntxawm, thiab txoj kev zoo ntawd maj mam nkag maj mam kawm tau rau hauv Lwm Xeeb tus cwj pwm. Thaum no, thaum lawv hu tau peb leeg tub rog ntawd tuaj hais tag, rooj plaub no thiaj li ua rau peb tug thawj tub rog ntawd raug txo qib thiab tsis muaj cai yuav los ua tub rog ntxiv. Tsis tas li ntawd, sawv daws tseem tau them rau tus niam poj ntsuam no ib leeg plaub choj, ho tus thawj hau rog yog tus txhaum loj dua ntais, nws tau them tag nrho yog 10 choj nkaus, ces thiaj li yog 18 choj nkaus. Thiab tsis tas li ntawd, lawv peb leeg ntawm no tseem raug rho tawm ntawm txoj kev ua thawj hau rog thiab tsis muaj cai yuav ua hauj lwm rau nom tswv ntxiv lawm. Yog lawv tseem tsis teeb meem qhov twg ntxiv thiab, ces lub txim yog raug ntes kaw thiab, yog loj ces kawg raug tua pov tseg lawm xwb. Thaum no lub txhawm rau txoj kev ncaj ncees, txawm yog tsis muaj pov thawj tim khawv los thawj tswv nroog nws yeej ua txhua tsav txhua yam kom yeej rooj plaub no rau tus niam poj ntsuam no, ua rau cov thawj tub rog no los sis cov tub rog sau se no mas chim siab kawg nkaus. Tiam sis thawj tswv nroog yog ib tug neeg muaj hwj chim, lawv ua tsis tau li cas. Tsis tas li ntawd, tam sim no los tseem raug txo qib lawm thiab. Ces thaum rooj plaub no tham tiav tag, thaum lawv tawm rooj vag rov qab mus txog rau sab nraud, peb tug neeg phem uas yog cov tub rog no thiaj li tau khuj rau tus niam poj ntsuam ntawd hais tias, koj tus ntawm ko mas tsis dhau peb hmo tom ntej no ntxiv kom caj dab kawg tu xwb los. Thaum no ua ciav thaum Lwm Xeeb nws saib zoj rau peb tug tub rog no uas thaum tawm hauv vaj loog no mus xwb, hauv Lwm Xeeb lub siab twb muaj ib pluaj siab xav zoj hais tias lawv cov no yog neeg phem cia li tua pov tseg tam sim. Ua rau Lwm Xeeb rov qab poob siab nthav thiab ceeb zoj rau nws txoj kev xav no, ua ciav nws ho xav tau tawm los. Ces thaum no lub, thaum uas tej plaub ntug rau tu tiav tag, lub sij hawm dhau mus twb tau tsib hnub lawm. Lwm Xeeb nws lub siab ntxhov nyuj hnyo, muaj ib nplooj siab qhia rau Lwm Xeeb tas li hais tias lawv peb tug ntawd yog neeg phem, lawv yuav tsim kev kub ntxhov sai sai tom ntej no ntag. Ces los kiag rau hnub thib tsib ntawd Lwm Xeeb taug kev tuaj mus hauj lwm, nws rov qab ntsib tus thawj tub qhe sau se ntawd. Tus thawj tub rog sau se uas tam sim no rais ua ib tug neeg pej xeem dog dig lawm xwb. Thaum nws ntsia tuaj mus rau Lwm Xeeb lub ntsiab muag thiab Lwm Xeeb ntsia tuaj mus pom nws, ua rau Lwm Xeeb ntsia pom txoj kev phem uas nws nyuam qhuav ua dhau los. Lwm Xeeb lub siab, nws muaj ib nplooj siab qhia kiag hais tias tus neeg no yog ib tug neeg phem heev thiab nyuam qhuav tua neeg dhau los no xwb. Ua rau Lwm Xeeb ceeb thiab poob siab loj kawg nkaus. Tiam sis tus neeg phem uas nws pom Lwm Xeeb ntawd, nws tsuas ntsia Lwm Xeeb zoo ib yam tus nyuam yaus uas dog dig xwb. Thaum Lwm Xeeb tig fee dav rau ib sab, ces ua ciav Lwm Xeeb txawm txheej xeeb txog tus niam poj ntsuam ntawd heev heev. Qhov tseeb tiag ces Lwj Xeeb rab ntaj noj ntshav nws tuaj yeem ntsia pom thiab paub hais tias tus twg yog neeg phem tus twg yog neeg zoo. Vim yog li no rab ntaj no thiaj li raug tis lub npe hais tias yog rab ntaj ntawm txoj kev ncaj ncees rau ntawm paj pawg hma dawb thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li khiav tso sa ntws ncaj qha ncaj nraim tuaj mus rau puag nram tus niam poj ntsuam lub tsev. Ua ciav tus niam poj ntsuam lub tsev nyob deb deb rau nram qab zog tsis muaj neeg tuaj saib tuaj xyuas li. Lwj Xeeb txoj sab nraum no hnov ob tug nyuam yaus quaj quaj sab hauv tsev. Lwj Xeeb thiaj li nkag kiag tsoo qhov rooj nkag plho mus txog ntua rau sab hauv. Thaum no lauj, Lwj Xeeb mas saib kiag rau tim txaj ua ciav tus niam poj ntsuam twb tuag tib tug plab tsam nrhib, ho thaum no nws twb pib o lawm lauj. Ua rau Lwj Xeeb ceeb plhaw thiab poob siab nthav, ob tug me nyuam zaum rawv ntawm taw txaj xwb, quaj vwm vwm zov tus leej niam. Lwj Xeeb thiaj li maj mam txav mus ze zus ze zus saib zoj rau ntawm tus niam poj ntsuam no lub caj dab, ces raug hlais ti nkaus pob txha, pom pob txha dawb lias hauv. Lwj Xeeb paub kiag hais tias yuav tsum yog peb tug neeg phem ntawd lawm. Txoj kev cai ntawm nom tswv ua tsis tau li cas rau cov neeg phem no hlo li. Vim yog li no thiaj li sawv muaj pab pawg hma dawb ntawd uas lawv tsa lawv tus kheej hais tias yog pab pawg ncaj ncees, thiab thiaj li muaj rab ntaj noj ntshav no ntag. Thaum no lauj, ua rau Lwj Xeeb ntsia ob tug nyuam yaus no, nws xav zoj txog thaum nws tseem yau me. Thaum ntawd txom nyem luaj twg los tseem tshuav Lwj Xeeb pog, tiam sis tam sim no ob tug nyuam yaus no tsis tshuav leej twg li lawm, zov nws niam lub cev tuag lawm xwb, twb tuag tau ob hnub no lawm. Tej nyiaj txiag uas hais plaub tau los ntawd los rov qab poob mus tag, vim yog cov tub sab ntawd muab nqa mus tag lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li txiav txim siab muab tus yau tsaws hlo es nraum nraub qaum, ho tuav hlo tus hlob tes thiab cab los mus. Tus hlob mas quaj kawg tsis kam li, tiam sis Lwj Xeeb ua twb zoo ntxias, ces nkawd kuj kam nrog Lwj Xeeb los mus. Tiam sis thaum no Lwj Xeeb hauv nws nruab siab muaj ib pluaj siab xav hais tias yuav tsum tua cov neeg phem ntawd pov tseg kom tau xwb xwb li. Ntawd ces yog rab ntaj noj ntshav no txoj kev xav xwb uas nws hais rau Lwj Xeeb lub paj hlwb, vim rab ntaj noj ntshav no nws lub hom phiaj ces yog noj ntshav nkaus xwb. Nyob rau hnub no, lub ntuj ntxoov ntxoo tag zog. Nyob rau puag pem hauv roob pos huab zig, nyob rau nram taw roob lub zeeg tiaj tej zej zog nyob nplawg pem ntiag. Ntab plaws lub roob no rau sab tid, ces lub zos no tuam kiag tuaj mus rau ib lub roob tsua qis tsawv. Lub roob tsua no nyob ntab plaws ntawm lub zos no rau sab tid, ces lub zos no ua ib tug vom hav dav fo lossis ua lub zeeg tiaj rau hauv plawv rau sawv daws tau ua liaj ua teb, dav fo thiab ntsuab xwb xiab rau txhua txhia qhov chaw. Ces ntab plaws ntawm lub taw roob ntawd rau tim lub taw tsua yog thawj tswv nroog Caiv lub tsev, lossis yog nws lub vaj loog. Nyob rau hauv thawj tswv nroog lub vaj loog no, txhua txhua hnub yuav muaj cov pej xeem tuaj mus los txhawm rau qhov thov txoj kev ncaj ncees ntawm thawj tswv nroog. Tus thawj tswv nroog yog ib tug muab txoj kev ncaj ncees rau cov pej xeem sawv daws thiab hlub tshua txog cov pej xeem sawv daws. Ib txij li nws los ua tus thawj tswv nroog tau tsis muaj pes tsawg hlis xwb, cov pej xeem sawv daws rov qab pib pom tus duab ntsa, rov qab pib pom txoj kev thaj yeeb zoo yam li tus paj teeb rov qab ntsa tuaj mus rau lawv nyob hauv qhov chaw tsaus ntuj. Tiam sis txoj kev ncaj ncees ntawm thawj tswv nroog Caiv kuj ua rau cov neeg phem, cov neeg tsis zoo coob leej ntau tus muaj txoj kev ntsim siab chim siab thiab xav ua phem rau thawj tswv nroog Caiv. Tiam sis nws kuj tsis yog ib qho yooj yim, vim thawj tswv nroog Caiv ua ntej ntawd nws yog ib tug thawj hauv rog uas tshaj lij kawg nkaus thiab. Nyob li ntawm thawj tswv nroog Caiv los nws yeej paub zoo txog qhov ntawm no. Vim li no tsis hais yuav yog tawm rooj mus txoj kev twg thiab noj pluaj mov twg los nws yeej ceev faj tag nrho. Yuav tawm rooj mas yuav tsum muaj cov tub rog nees lossis yog nws ob tug thawj qhev phov nees ntws ua ntej lawm, nws mam li phov nees ntws lawv qab xwb. yuav rov qab nkag los rau lub vaj loog los ob tug tub rog nees yuav tsum phov nees ntws nkag los ua ntej, nws mam li nkag los lawv qab xwb thiab. Ib pluag hmo twg los cov ntxhais qhev yuav tsum sa ib leeg ib diav txhua txhua tais ua ntej, nws mam li yog tus noj lawv qab tom qab uas cov zaub mov twb txias zog lawm. Tiam sis ua ciav hnub no, thaum lub sij hawm noj mov, noj noj mov txog tog xwb, thawj tswv nroog Cai txawm hnoos ob suab, ces nws saib zoj ntawm nws xib teg uas nws hnoos ntawd, ua ciav yog tib co ntshav dub nciab xwb. Thaum no lub thawj tswv nroog tsis huv siab, ces nws thiaj li sawv kiag ntawm rooj mov lawm. Ua rau nws ob tug ntxhais txawm ntsia ntsia nrog rau nws poj niam. Tus ntxhais hlob thiaj li hais tias, Kuv txiv, yog ua cas koj noj mov tsis qab los? Thawj tswv nroog thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi me ntxhais, txiv twb tsau lawm, nej kav tsij noj. Thaum thawj tswv nroog Cai sawv tsees, nws hnov mob ntawm nws hauv siab ib teg, ua rau nws lub siab haj yam tsis kaj ntxiv. Thaum nws mus ntxuav tes tag, nws thiaj li rov qab los zaum tus yees. Qhov tseeb tiag ces thawj tswv nroog Cai yog ib tug neeg coj ncaj thiab ncaj ncees hlub cov pej xeem heev, tiam sis nws tsis paub hais tias qhov chaw uas nws zaum ntawd los sis yog lub rooj uas nws zaum ntawd yog tus thawj tswv nroog qub lub rooj xwb. Tus thawj tswv nroog qub yog ib tug neeg uas pej xeem muaj kev kub ntxhov los tsis tshua quav ntsej, tsis tshua saib raws kev ncaj ncees. Txawm hais tias cov tub qhe cov tub rog hauv nws lub vaj loog ua phem kiag rau cov pej xeem los nws kuj tsuas tuaj cov tub rog li tuaj cov tub rog tog xwb. Tiam sis thaum uas tus thawj tswv nroog qub tau ncaim mus lawm, ces thawj tswv nroog Cai thiaj li raug teeb tsa los hloov tus thawj tswv nroog qub ntawd qhov chaw, ua rau cov tub qhe uas yog cov qub nyob rau lub vaj loog no, qhov tseeb tiag lawv muaj kev nyiag zais ua tej yam tsis zoo, xws li nyiag qee tej qoob tej loo thiab cov nyiaj sau se hauv lub vaj loog. Ntawd ces txawm yog thawj tswv nroog tus tub tuav ntaub ntawv ntag. Nws paub hais tias thawj tswv nroog yog ib tug neeg ceev faj heev, nws thiaj li nyiag rau tshuaj rau tej zaub mov, tiam sis cov tshuaj nws rau ntawd yuav tsis ua rau tus neeg uas tau noj cov tshuaj ntawd yuav mob nrov siav thiab tuag tam sim, tiam sis yuav maj mam mus kaw tej siab ntsws, ua rau tus neeg ntawd yuav maj mam mob qhov ub qhov no tuaj mus, vim rau qhov hais tias tej hlab siab hlab ntsws, cov ntshav yuav tsis muaj zog lawm. Vim li no, cov ntxhais qhev uas los saj tej zaub mov thiaj li tsis pom lawv ua li cas, thiab tais twg yog hais tias yog thawj tswv nroog tais mas tais ntawd thiaj li muaj tshuaj xwb thiab. Vim tus tub tuav ntaub ntawv no nws yeej saib zoo lawm, thiab nws yeej ntsuas tej xwm txheej zoo lawm. Yog hais tias tag nrho thawj tswv nroog tsev neeg cia li mob thooj txhij tib lub sij hawm sib law liag, ntshe yuav ua rau tsoom fwv los sis tsoom hlob lawv xoom xais, los sis yog lawv yuav xav ntaus nqi hais tias tsam yog muaj tej yam dab tsi txawv txav, ces nws thiaj li yuav tsum rau tshuaj rau thawj tswv nroog tib leeg xwb, thiab cov tshuaj tsis txhob muaj kuab heev dhau lawm, nyob tsam ces ho raug ntaus nqi txawv thiab. Thaum no lauj, thawj tswv nroog thiaj li xav hais tias ntshe yog nws mob dab tsi lawm tiag. Ces cov ntshav uas nws hnoos tau ntawd los yuav tsw nyoos ntxiag thiab tsw phem kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm noj tshais tag, thawj tswv nroog thiaj li hais tias, Koj niam yau, hnub no yog ib hnub uas ntsiag thiab mloog tau hais tias cov pej xeem sawv daws nyob tu zog lawm, tsis muaj leej twg tuaj xyuas phaj hais plaub ntug lawm. Ces niam thawj tswv nroog thiaj li hais rau thawj tswv nroog hais tias, Koj txiv, txij li thaum koj los nyob rau lub vaj loog no, koj tau saib xyuas thiab rhuav tshem cov neeg phem, ua rau cov neeg phem muaj tsawg lub zuj zus, tej plaub ntug thaum xub thawj ntom nti, thiab cov ntaub ntawv uas tuaj tsuas phaj hais plaub ntug mas muaj puv nkaus, txi nkaus hauv siab. Tiam sis thaum lawv tej teeb meem raug daws tag lawm, cov neeg phem los thim tag, tej plaub ntug thiaj li muaj tsawg lawm zuj zus. Cov pej xeem tsim nyog lawm, sawv daws yuav tsum tuaj ua koj ib los tsaug, koj zoo kawg nkaus li. Thawj tswv nroog thiaj li hais tias, Kuv kuj tsis tau xav tau qhov ntawm ko thiab, tiam sis kuj yog ib hnub zoo kawg li. Ua ciav ib tag kis laus no ho tsis pom me tub Lwj Xeeb li, yog nws mus dua twg lawm? Ces thaum no niam cai los sis yog hais tias niam thawj tswv nroog thiaj li nthe nqho hais tias, Ntuj, koj tus tub ntsuag ntawd ces yeej tsis pom ib tag kis laus no hlo li. Kuv twb yuav txib nws mus de zaub nyuj zaub nees no, tiam sis tsis pom nws los li. Ib nyuag pliag no nws los kuv mam li muab nws tshob kom txaus saib os. Thawj tswv nroog thiaj li hais tias, Koj niam, koj yuav tsum tau hais lus kom zoo me ntsis rau me tub Lwj Xeeb, nws twb tsis muaj niam muaj txiv lawm. Me nyuam ntsuag ces koj hlub nws npaum nkaus li yus tus los nws tseem muab qhov tu siab, es yog koj tseem tsis hlub thiab ces nws haj yam yuav tsis pom qab rau nws txoj kev tu siab rau qhov twg hlo li. Hais lus tsis tau tas ua ciav Lwj Xeeb txawm sis hais tias, Txiv ntxawm, kuv los lawm os. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li tsa zoj qhov muag mus ntsia rau Lwj Xeeb, ua ciav Lwj Xeeb ev rawv ib tug me nyuam thiab nyob rau ntawm nws tes tuav rawv tib tug nyuam yaus tes, ua rau tus txiv ntxawm ntawd ua rau txiv ntxawm Cai nws poob siab nthav. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Ua me tub, koj mus coj leej twg ob tug me nyuam los txog ntawm ko? Thaum no tus niam ntxawm thiaj li hais tias, Me tub Lwj Xeeb, koj tus ntawm ko na, ua ciav hauj lwm muaj tsis ua haj tseem mus lees zov leej twg tej me nyuam pawg lug li ko thiab. Thaum no Lwj Xeeb nws thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, Txiv ntxawm thiab niam ntxawm, kuv coj ob tug kwv yau no los nrog peb nyob. Thov neb thiab thov neb tso nws nrog peb nyob thiab, vim rau qhov hais tias nkawd txom nyem heev tsis muaj niam tsis muaj txiv li lawm. Thaum no tus txiv ntxawm Cai thiaj li saib zog rau tus me nyuam tub hlob, tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Tus me tub no twb yog tus hnub ib nrog nws niam tuaj ntawm no los sub puas yog? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog kawg txiv ntxawm, tab sis tam sim no nws niam twb tuag lawm, tshuav nws thiab nws tus kwv yau tseem me me no lawm xwb. Yog hais tias kuv tsis coj nkawd los xyov nkawd yuav ua li cas nyob. Thaum no lauj, tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Me tub, nkawd twb tseem tshuav, tej zaum nkawd yeej tseem tshuav txheeb tshuav ze, tshuav kwv tshuav tij, tshuav niam tais yawm txiv niam pog txiv yawg tej. Me tub, koj coj nkawd los li no, ntshe yuav yog ib qho tsis tshua zoo heev. Txiv ntxawm xav hais tias koj rov qab coj nkawd mus. Ces tus me nyuam tub yau thiaj li hais tias, Tus txiv hlob, wb tsis tshuav leej twg li lawm. Tam sim no wb niam tuag lawm thiab, thov koj tso wb nrog koj nyob thiab. Thaum no ces tus txiv ntxawm thiaj li khoov zog los hais tias, Me tub, ua koj niam ne, yog ua li cas rau koj niam? Ces tus nyuam tub ntawd quaj quaj nws thiaj li hais tias, Kuv niam tshaib tshaib plab hais kom kuv mus thov mov los rau peb noj no. Thaum kuv mus thov mov los txog ces kuv niam twb tuag lawm, kuv twb tsis paub hais tias yog leej twg ua phem rau kuv niam li. Kuv tus kwv yau wb ob leeg, tshuav nws tseem quaj quaj, kuv tsis paub yuav ua li cas ces kuv thiaj li zov xwb. Thaum no tus niam ntxawm Cai thiaj li nthe nqho hais tias, Tsis tau na, cia li coj ob tug me nyuam ko rov qab xwb, kuv yeej tsis pub leej twg los nrog kuv nyob ntxiv li lawm, kuv laj laj tus me nyuam ntsuag li. Thaum no lauj, tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd ob leeg thiaj li sib hais. Thaum no Lwj Xeeb saib rau nkawd ob leeg sib cav heev lawm zuj zus. Lwj Xeeb tsis mus, tsam ib pliag ces nkawd ho yuav sib ceg txog qhov hais tias yuav muaj teeb meem. Lwj Xeeb xav zog nws ib leeg los nrog nkawd nyob xwb twb ua rau tus niam ntxawm no ntxub heev lawm. Yog hais tias Lwj Xeeb tseem coj ob tug no los ntxiv thiab, xyov yuav ua li cas. Ntshe Lwj Xeeb tus txiv ntxawm haj yam yuav muaj lus hais, haj yam yuav muaj lus sib cav sib ceg heev. Ces Lwj Xeeb thiaj li ua ib siab coj nkawd ob leeg tawm mus ntsiag to. Mas nyob li ntawm Lwj Xeeb, nws yeej muaj nws ib chav pw, nws yeej muaj nws ib qhov chaw nyob. Vim hauv lub vaj loog no yeej dav thiab muaj ntau lub tsev heev. Ces Lwj Xeeb thiaj li coj ob tug kwv yau no coj mus nrog Lwj Xeeb nyob rau puag nram Lwj Xeeb lub nyuam tsev. Thaum Lwj Xeeb coj nkawd mus txog rau nrad, Lwj Xeeb thiaj li hais rau nkawd hais tias, Kwv ntxawg, neb tsis txhob txhawj na, neb nyob twj ywm ntawm no, txhua txhua hnub tij laug yuav mus khwv tau li cas tij laug mam nqa los rau peb noj ntawm no xwb. Mas tus kwv yau, tus uas nws twb txawj hais lus thaj tsam li 3 lub xyoos ntau ntawd lawm, tus ntawd lub npe hu ua Pov no. Ho tus kwv ntxawg uas tseem nyuam qhuav tso mis ntawd xwb, ces lub npe hu ua Loov no. Lwj Xeeb thiaj li tau hais rau Pov hais tias, Kwv Pov, wb ob leeg yuav tsum sib pab tu kom me kwv Loov nws loj tuaj na, vim rau qhov hais tias tam sim no peb sawv daws tsis tshuav leej twg li lawm, peb tshuav peb peb leeg lawm xwb. Thaum no Pov nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab, tsis tas li ntawd Pov los yog ib tug neeg uas txawj xav kawg nkaus. Pov thiaj li quaj qw thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, ua koj tsaug qhov uas koj tsis tso wb ob kwv tij tseg. Tiam neej no txawm tuag kiag los xyov puas yuav pauj tau koj tus txiaj tus ntsig, txawm li cas los kuv yuav ua txhua txhua yam txhawm rau qhov yuav pab koj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis txhob hais li ntawd ko, txij yav no tod peb peb leeg yog peb kwv tij lawm, muaj dab tsi los peb yuav tau sib hlub sib pab. Ua ciav tam sim ntawd lub qhov rooj txawm qhib nrov qev, Lwj Xeeb saib zoj ua ciav yog Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai. Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Me tub, koj nyob ntawm no xwb, txiv ntxawm xav hais tias ntshe koj mus qhov twg lawm no. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, thov koj cia rau kwv Pov thiab kwv Loov nkawd nrog kuv nyob rau ntawm no. Thaum no Lwm Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Me tub, txiv ntxawm twb ua zoo xav lawm, txawm li cas los txiv ntxawm yeej yuav tsis ntiab nej mus li. Tiam sis tam sim no nej yuav tau nyob ntawm no ua ntej. Lwm hnub yog txiv ntxawm khoom, txiv ntxawm mam ua lub tsev kom dav zog rau nej peb leeg. Tab sis tus me kwv tseem yau yau ces coj mus rau cov niam ua mov sawv daws pab neb tu. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, tsis ua li cas, tsis xav kom tab kaum lawv thiab, lawv los lawv nyias twb muaj nyias hauj lwm tag lawm. Thaum no lauj, Lwm Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li tso cai rau Lwm Xeeb coj Pov thiab Loov nkawd ob kwv tij los nrog Lwm Xeeb nyob rau ntawm no. Txij thaum ntawd los Lwm Xeeb nws txawm pib saib xyuas Pov thiab Loov nkawd zoo yam li nws ob tug kwv, ua rau Lwm Xeeb txawm pib muaj txoj kev thaj tsob. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb, nyob rau puag pem vaj loog huab tais uas yog txiv huab tais Zeej Yim lub vaj loog, txiv huab tais tseem tab tom qhia txuj ci, qhia ub qhia no rau nws tus me tub uas yog Lis Koob Thaij hais tias, Me tub, ua tib neeg nyob koj yuav tsum xyaum ua tus coj thaum koj tseem me no tuaj. Koj yuav tsum tau thaj tsob qee tsav qee yam, los hnub koj loj tuaj koj thiaj yuav thaj tsob tau lwm tus. Mas peb ua tib neeg nyob, yog hais tias koj tus kheej xwb koj twb thaj tsob tsis tau lawm thiab, ces koj yuav yog ib tug neeg ruam thiab qhov qeb tshaj plaws. Tiam sis yog koj thaj tsob tau koj tus kheej lawm, tsis ua rau niam thiab txiv, tsis ua rau lwm tus kub ntxhov txog koj lawm, thaum no koj yuav yog ib tug neeg muaj peev xwm lawm. Tiam sis yog koj thaj tsob tau ib leej neeg ntxiv koj lawm thiab, thaum no koj muaj tsab peev xwm txaus uas yuav tsim koj lub neej lawm. Tiam sis yog koj thaj tsob tau 10 leej neeg, koj muaj tsab peev xwm txaus uas yuav ua ib leej txiv zoo. Tab sis yog koj muaj tsab peev xwm thaj tsob thiab tuav tswj tau 100 leej neeg, koj yog ib tug thawj tswj nroog lossis ib tug thawj hauv rog uas zoo lawm. Yog koj muaj tsab peev xwm thaj tsob txog 1000 leej neeg, koj yuav yog ib tug zoo thawj coj thiab ib tug neeg txawj ntse tshaj li. Tab sis yog koj muaj tsab peev xwm thaj tsob tau tag nrho tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, thaum no koj yuav yog txiv huab tais. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Zeej Yim hais li no rau nws tus me tub Lis Koob Thaij, yog thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij hais rau txiv huab tais hais tias nws xav tu ib tug nyuam luav, ces Zeej Yim thiaj li qhia tej ntawm no rau Lis Koob Thaij hais tias, kev uas koj tu ib tug tsiaj lossis ib tug neeg twg, nws yog ib txoj kev thaj tsob uas loj kawg nkaus vim rau qhov koj muaj ib txoj sia los ntxiv koj lawm thiab. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais ntxiv hais tias, zoo kawg nkaus li txiv tus me tub uas koj xav tu ib tug tsiaj. Peb ua tib neeg nyob ces yog koj xav kom koj yog ib tug neeg muaj nuj nqis, koj yuav tsum muaj nuj nqis rau lwm tus. Yim koj muaj nuj nqis rau ntau tus neeg npaum li cas, ces koj yog ib tug neeg muaj nuj nqis loj npaum li ntawd xwb. Ho yog hais tias koj ua ib tug neeg nyob es yeej tsis muaj nqis rau leej twg hlo li, ces nws yeej tsis tsim nyog qhov uas yus muaj txoj sia los nyob hauv ntiaj teb no ib zaug hlo li me tub. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ua li ntawd kuv txiv, kuv yuav nco ntsoov koj tej lus qhia. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Zeej Yim tab tom qhia Lis Koob Thaij txog tej kev thaj tsob no, ces nyob li ntawm nws tus me tub uas yog Lwj Xeeb tus tub hlob ntawd nws tab tom thaj tsob ob tug kwv yau uas yog Pov thiab Loov nkawd. Lwj Xeeb nws tsis raug qhia, tiam sis nws raug nqis tes ua kiag los ntawm nws tus kheej, vim yog tej xwm txheej quab yuam Lwj Xeeb, vim yog Lwj Xeeb lub neej txoj kev txom nyem ua rau Lwj Xeeb yuav tsum tau tiv thiab yuav tsum tau nqis tes ua tej ntawm no. Peb ua tib neeg nyob ces yog thaum koj kab ntsab dhau lawm kuj yuav tsis zoo ib qho thiab, vim rau qhov hais tias koj lub neej kab ntsab ntawd yuav muab koj xyaum ua ib tug neeg qaug qeb, tsis muaj tsab peev xwm yuav thaj tsob thiab saib xyuas tau leej twg. Tab txawm yog koj tus kheej kiag xwb los twb tseem ua kev kub ntxhov ua kev thaj tsob rau lwm tus. Yog li no txoj kev kab ntsab thiaj li tsis yog ib qho zoo thaum lub sij hawm uas peb tab tom tau txais nws. Thaum no lauj, Lwj Xeeb nws niaj hnub mus de zaub nyuj zaub nees, nws ua nws tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev txhawm rau qhov kom nkawd hlub thiab muaj nyiaj muaj txiaj muaj mov rau nws tau noj. Yav tas los Lwj Xeeb ib leeg xwb ua hauj lwm li no xwb ces twb txaus rau Lwj Xeeb noj lawm. Tiam sis tam sim no Lwj Xeeb yuav tsum tau nrhiav zaub nrhiav mov los tu nws ob tug kwv uas yog Pov thiab Loov nkawd thiab. Lwj Xeeb nws thiaj li yuav tsum tau mus nrhiav hauj lwm nyob rau sab nraud ua ntxiv, txhawm rau qhov kom tau zaub tau mov los rau Loov thiab Pov nkawd ob leeg thiab. Thaum Lwj Xeeb rov qab los txog, Loov mas quaj kawg nkaus ua rau Pov mas pawm ncho rau ub rau no thiab zov li cas los yeej tsis ntsiag li. Lwj Xeeb thiaj li tau hais rau Pov hais tias, Pov, tam sim no peb peb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm. Koj yog tus hlob ntawm Loov, koj yuav tsum tau zov kom tau Loov thiab saib xyuas kom tau Loov, txhob pub kom Loov raug mob li cas. Ho kuv yog tus tij, kuv mam li mus nrhiav los rau peb noj xwb. Thaum lub sij hawm tab tom noj mov, ces Loov thiaj li hais tias, ces Pov thiaj li hais tias, ua li ntawd tij laug, koj tsis txhob txhawj, yog kuv nyob hauv tsev kuv mam li ua tib zoo saib xyuas kom tau me kwv Loov. Muaj qee hnub Lwj Xeeb rov qab los txog, tsis yog hais tias Loov tib leeg xwb thiaj li quaj, nyob li ntawd Pov los yeej tseem quaj qhuv qees thiab. Thaum no pw pw txog ntuj teb ntuj tag hmo, Loov pheej sawv, Pov pheej sawv los quaj. Thaum lub sij hawm uas Loov ntsiag lawm, ces Pov ho tig sawv los quaj. Lwj Xeeb hnov Pov pheej quaj ntsuj ntsim ntsuj ntsim, ces Lwj Xeeb thiaj li sawv los thiab hais tias, kwv Pov, koj quaj ua dab tsi? Thaum no Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, tij laug, ua ciav kuv yuav mob siab chim siab ua luaj li no. Txawm lub sij hawm twb dhau los ntev zuj zus no lawm los kuv txoj kev ntsim siab yeej tsis ploj nyob hauv kuv nruab siab li. Tus neeg phem uas tua kuv niam ntawd kuv yeej paub hais tias yog leej twg lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tij laug yeej paub kawg thiab, tsis txhob txhawj, kav tsij rau siab. Tus me kwv Loov kom loj, tij laug mam li nrhiav txuj ci los qhia rau peb, kom peb tshaj li. Laus hnub loj tuaj peb mam rov qab mus pauv kev ntsim siab rau peb niam peb txiv. Kuv tus kheej kiag los kuv niam thiab kuv txiv twb raug cov neeg muaj hwj chim uas yog huab tais kiag yog tus tua ntag. Thaum no Pov thiaj li hais tias, tij laug, yog li ntawd, yog ib hnub twg koj muaj txuj lawm koj yuav tsum qhia kom kuv txawj thiab, kuv yuav mus pauv kom tau kev ntsim siab rau kuv niam. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, me kwv, tus neeg phem uas tua koj niam ntawd, yog tos kom koj loj tuaj ces ntshe xyov nws twb yuav mus ua phem rau pes tsawg leej ntxiv lawm thiab. Tij laug mam li pauv kev ntsim siab kom tau rau koj. Ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees mus hliv kiag tau ib khob dej rau nws haus tag nrho. Lwj Xeeb paub hais tias nws tus kwv nqhis dej thiab, ces Lwj Xeeb thiaj li hliv kiag ib khob rau nws tuav thiab. Thaum no nws pheej tuav khob dej ntawd thiab pheej quaj ntsuj ntsim tsis haus li. Lwj Xeeb thiaj li tuav nkaus rau ntawm nws tus kwv xub pwg thiab hais rau nws tus kwv uas yog Pov ntawd hais tias, me kwv, txoj kev ntsim siab tsis hais leej twg los yeej muaj nyob hauv nruab siab, tiam sis txhob muab xav txog xwb. Txoj kev ntsim siab ces zoo yam li khob dej uas koj tuav ntawm ko. Tij laug thov noog koj seb khob dej uas koj tuav ntawm ko nws ho puas hnyav thiab. Thaum no Pov thiaj li tsa zoj qhov muag los ntsia ntsia rau Lwj Xeeb, ces nws thiaj li ntsia ntsia rau khob dej, nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, tij laug, nws yeej tsis hnyav. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog khob dej ntawm ko nws tsis yog ib khob dej hnyav, tiam sis yog koj pheej muab tuav ntev, lub sij hawm ntev mus lawm zuj zus nws yuav hnyav zuj zus. Txoj kev ntsim siab los ib yam nkaus, yog koj pheej muab coj los xav ces yim xav ntev, nws yim mob lub siab thiab mob loj tshaj li qhov qub lawm zuj zus zuj zus tuaj xwb. Koj yuav tsum paub muab nws tso cia, yog nqhis thaum twg ces muab coj los haus kiag xwb, ho yog tsis xav haus lawm ces nchuav pov tseg xwb. Tsis txhob pheej muab tuav kom tsaug yus sab npab. Koj puas nkag siab tej lus kuv hais no kwv ntxawg? Thaum no ces Pov thiaj li hais tias, tij laug, zaum no kuv to taub lawm, tab sis txawm li cas los kuv yuav tsum pauv kom tau kev ntsim siab rau kuv niam xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog lawm, li cas los yeej yuav tsum pauv kom tau kev ntsim siab xwb, tiam sis tam sim no wb yuav tsum tau pw tso, vim yam uas koj hais ntawm ko nws tsis yog yuav ua tam sim no, nws yog tag kis. Ho yam uas koj tab tom xav txog nws yog yav tag dhau los lawm, lub sij hawm no tsis yog lub sij hawm yuav muab coj los xav. Thaum no ces Lwj Xeeb tus kwv Pov nws thiaj li ua ib siab rov qab los pw. Txij hmo ntawd los nws thiaj li tsis quaj thiab tsis sawv los quaj li qub ntxiv lawm. Kaj ntug tag kis os, Lwj Xeeb tus kwv Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, tij laug, koj pheej tawm mus lawm ib hnub ib hnub, tseg rau me kwv Loov wb ob leeg nyob hauv tsev xwb, es yog koj tawm mus dab tsi tiag? Hnub no cia rau wb tawm nrog koj mus ncig thiab, vim rau qhov hais tias nyob rau hauv no tsis pom qhov twg li, zoo yam li haj yam ua rau kuv xav txog kuv niam heev xwb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog, yeej muaj tseeb li koj hais, yog tsis tau tawm mus qhov twg ces lub hlwb yuav xav tsis tawm dab tsi, qhov twg mob siab thiab ntsim siab tshaj plaws ces xav tawm qhov ntawd xwb. Ua li no, hnub no tij laug mam li coj neb nrog tij laug mus, koj ev me kwv Loov na, ho tij laug yuav ev taws. Tij laug txoj hauj lwm ces yog ev taws coj mus muag rau lawv tau nyiaj li cas coj los yuav mov noj xwb. Tab sis ua ntej ntawd yuav tsum mus de zaub nyuj zaub nees los pub niam ntxawm nkawd cov nyuj cov nees tas tso. Ces thaum no tom qab pub nyuj pub nees tag, Lwm Xeeb thiaj li coj Pov thiab Loov lawv tawm mus rau sab nraud mus txiav taws lauj. Thaum lawv mus txiav taws los txog tom tog kev, ua ciav Lwm Xeeb thiab Pov lawv txawm los pom ob tug hluas nkauj loj tab tom raug peb tug neeg phem puav tom kev. Ces Lwm Xeeb thiab Pov nkawd thiaj li nres zog nram hav no. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Me kwv, pem hauv ntej pem zoo yam li tab tom muaj tej yam tsis zoo tshwm sim. Me kwv Loov neb nyob twj ywm ntawm no tsis txhob rawm maj mus. Thaum no Pov saib zoj ua ciav ib tug txiv neej ntawd ces txwv yog tus uas ua phem rau nws niam ntag. Pov thiaj li hais tias, Tij laug, ntawd yog tus neeg ua phem rau kuv niam los sav? Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Yog tiag sub, yog nws kawg. Ces thaum no Lwm Xeeb tos nws nyuam qhuav hais li no tag nrho xwb, ua ciav Pov twb nam ntxiag ua ntej loo. Pov twb tso sa ntws mus txog ntua rau pem tus neeg phem ntawd qub qab lawm ntag. Lwm Xeeb saib zoj ua ciav nws tus kwv txawm siv ua ntej loo lawm lauj. Ces Lwm Xeeb thiaj li muab nws khib taws tso phua nrov kloog rau hauv av, Lwm Xeeb thiaj li khiav tso sa ntws mus txog ntua. Pov thiaj li nthe nqho hais tias, Nej cov ntsej muag ntawm ko na, yog nej ua li cas, nej tab tom yuav ua dab tsi rau ob tug muam hlob ntawm ko? Thaum no ib tug ntawd tig hlo los saib yog ib tug nyuam yaus tab tom ev ib tug me nyuam mos xwb, nws thiaj li tsis quav ntsej rov qab dig dig hniav tig hlo rov qab mus lawm. Ces Pov thiaj li khaws nkaus tau ib tug pas teb npuaj nrov nphaj rau ntawm tus neeg phem uas kev ua phem rau Pov niam ntawd, ua rau nws hnov mob kiag ib zag, nws thiaj li tig hlo los saib. Ces nws saib zoj nws thiaj li tias, Au, yog koj xwb los sav, koj niam twb tuag lawm tshuav koj xwb, cas koj yuav heev ua luaj li? Puas yog koj xav mus nrog koj niam nyob? Ces thaum no lawv peb leeg ntawd thiaj li tig zom zaws los mus rau Pov. Thaum ntawd ob tug hluas nkauj ntawd thiaj li tos lub zoov hwv tsam ntawd, ces lawv nkawd thiaj li dhia ua nws tawv tiab ua nws ntaus cua ntxiag kiag rov qab lawm lauj. Lwj Xeeb los txog ntua ntawd, Lwj Xeeb thiaj li rub nkaus Pov txhais caj npab thiab muab Pov xyeeb hlo nyob tuaj rau nram qub qab. Ces Lwj Xeeb txawm ua hlo dab teg thaiv pab neeg phem no ib tug, ces txawm yog ib tug thawj qhe uas thaum tus thawj tub rog sau se ntawd ua phem rau Pov niam, nws kuj yog ib tug nyob ntawm lawv peb leeg ntawd thiab. Nws thiaj li hais tias, Pab nyuag nyuam kav yaus no tseem ua rau peb ob tug hluas nkauj khiav lawm thiab. Ces ib tug ntawd thiaj li hais tias, Tij laug, kav liam, cov nyuag no yog nyuam yaus xwb, tsis tas ntaus kom nkim zog li. Thaum no Pov txawm tsis tias kav liam, Pov txawm nthe nqho hais tias, Cov neeg ntsej muag neeg phem ntawm nej yeej tsis tau ntuj ntoo, ib hnub twg nej yuav tsum tuag lawv kuv niam qab xwb. Thaum no ua rau tus tab tom cheem cheem ntawd nws thiaj li tig hlo los saib saib rau Pov, ua rau nws txawm npau taws vog, nws thiaj li hais tias, Koj nyuag nyuam yaus ntawm ko, hauv xaws twb tsis tau qoos, ncauj cov heev kawg lawm yom. Nws thiaj li nas ntxiag los Lwj Xeeb thaiv zog pem ua ntej, ces nws muab nws lub pob lub tsib thiab sab caj npab tib xyeeb ua nws Lwj Xeeb caj dab, Lwj Xeeb qaug pes coog nrov nkig nkuaj rau nram hav fab. Nws ntsiab ntho rau ntawm Pov caj dab nyem kiag thiab muab Pov thiab Pov tus kwv ob leeg nqa hlo. Thaum no tus neeg phem, tus thawj neeg phem uas ua phem rau Pov niam ntawd yog tus nyob tuaj rau nram qub qab, nws txawm luag nrov nrov, nkawd ob leeg nyob nram qab txawm luag nrov nrov tam sim ntawd. Lwj Xeeb thiaj li sawv vij voog rov los, ces tus neeg phem ntawd thiaj li nas ntxiag mus tuav nkaus rau Lwj Xeeb txhais caj npab. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo los thiab hais tias, Koj nyuag ntawm ko, yog koj tseem xav muaj txoj sia nyob ces cia li tso kuv thiab kuv tus kwv peb sawv daws na. Tam sim ntawd Lwj Xeeb saib zoj nws tus kwv Pov hnoos nraum qhuj qhe ho ko taw tuam tuam, di ncauj twb dawb lias lawm ntag. Lwj Xeeb saib zoj tsis tau, ces Lwj Xeeb sab caj npab uas tus neeg phem tua ntawd txawm hle hlo tib rab ntaj pem nws lub pob lub tshib los mus txog ntua rau ntawm nws tus ntiv tes rov qab. Tus hniav ntaj txawm hle tawm plaws qhov ntawd los mus, tib teb ua nws tus neeg phem ntawd cov ntiv tes tu tag nrho, ua rau ntshav txuas ntsos, nws quaj ntsaj qaws tsa hlo nws sab tes coj los saib cov ntshav ces txias txev. Tam sim ntawd ib tug uas tab tom muab Pov nyem caj dab ntawd hnov lub suab quaj suab ntsaj thiaj li tig hlo rov qab los saib, ua ciav Lwj Xeeb twb nce hlo ntawm nws duav tuaj mus tib ntag ua nws, nws sab tes uas nyem Pov caj dab ntawd tu nrho. Thaum no nws thiaj li tig hlo pom nkaus rau nws sab tes ntshav ces txias txev thiab ntag. Ces tus thawj ntawm lawv pab neeg phem no uas yog tus ua phem rau Pov niam ntag, nws cov ntiv tes twb tu tag, cov ntiv tes sab laug ntawd nws sab tes xis thiaj li ntshiab nthos tau nws rab ntaj lauj hlo hauv duav ntawm duav los mus, tib txiav tuaj mus rau Lwj Xeeb. Lwj Xeeb dhia rov pem lees rau pem toj zog rov qab teb plhaw pem los ntshiab nthos rau ntawm nws sab caj npab, ho ib sab ceg tawm nkaus rau ntawm nws duav, nce hlo kawg nkaus ntawm nws hauv siab. Lwj Xeeb nqus zos nws lub xib teg, Lwj Xeeb sab xib teg ua tib rab mus ntaj ntse ntsuav tib nkaug tuaj mus nrov plhum ploj tag nrho rau hauv nws hauv siab lauj zog, nrov xuav los mus ua nws ntshav mas txuas ntso. Tus neeg phem ntawd thaub ncho ntog nrov poog tuag kiag tam sim zoo nyoog tseg ntag. Thaum no ib tug uas nyob nram qab ntshai ces khiav ua nws tes taw plam tag, nrov vij voog rov qab lawm. Ho tus uas Lwj Xeeb muab txiav tes tu ntawd thaum pom dheev li ntawd ces yeej tsis nco qab hnov sab tes mob, ho khiav nrov vij voog sab qaum kev ntawd rau puag pem ub yam tsis saib qab hlo li lawm. Thaum no lauj, Pov poob los nrov poog rau hauv no, tib tug nkag kawm txham qhuj qhe. Pov thiaj li saib kiag rau Lwj Xeeb ob sab tes maj mam nkaum zuj zus nrov ntsig ntsuag tam sim ntawd, ua rau Pov ceeb thiab ntshai poob siab tag rau Lwj Xeeb li thiab. Thaum no Pov mam li saib kiag rau tus neeg phem uas ua phem rau Pov niam, Pov sawv tsees los. Pov yeej tsis ntshai tej qhov txhab, yeej tsis pom yeej tsis rhiab li thiab ntag. Pov ncaj qha mus txog ntua, Pov txawm tig hlo los saib saib rau Lwj Xeeb, Lwj Xeeb sab tes ntawm nws rab ntaj rov qab nkaum zog rau nws ob sab caj npab lawm. Thaum no Pov poob siab tag, Lwj Xeeb tib tug ntsej muag los ntshav tas, tib tug txog siav qhi. Ces Pov mas tib tug tshee hnyo, Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, koj tua tau tus neeg phem uas ua phem rau kuv niam lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, tab sis tam sim no peb cia li khiav ntawm thaj chaw no mus, tsam ib pliag muaj neeg tuaj pom. Ces Lwj Xeeb thiaj li los ev kiag nws rab khib, tiam sis qhov uas Lwj Xeeb tau ua ntawd yeej tseem khuam raws hauv Pov siab. Pov xav zoj hais tias yog Lwj Xeeb ua tau li ntawd tau li cas tiag. Pov thiaj li tau nug rau Lwj Xeeb thaum nkawd taug kev los mus hais tias Lwj Xeeb ua tau li cas. Lwj Xeeb thiaj li hais tias ntawd yog rab ntaj ntawm pab pawg hma dawb uas yog pab pawg ncaj ncees. Ib txhia hu hais tias rab ntaj noj ntshav, tiam sis pab pawg hma dawb hu hais tias rab ntaj ntawm txoj kev ncaj ncees. Pov thiaj li tau nug txog Lwj Xeeb hais tias pab pawg hma dawb yog leej twg. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li piav rau Pov hais tias pab pawg hma dawb yog pab pawg uas tsis txaus siab rau txoj kev cai uas tej nom tswv thiab cov neeg muaj hwj chim tau siv ntawd, vim txoj kev cai ntawd ua tsis tau li cas rau cov neeg muaj meej mom thiab ua tsis tau li cas rau cov neeg phem. Yog leej twg txom nyem ua txhaum lawm, tus ntawd thiaj li raug rau txim xwb, tiam sis yog leej twg muaj nyiaj, tus ntawd txawm ua txhaum loj los yeej tsis raug rau txim hlo li. Yog li no thiaj li tsim muaj pab pawg hma dawb ntawd txhawm rau qhov los tuav txoj kev ncaj ncees. Pab pawg hma dawb tsis ntshai txoj kev cai thiab tsis ntshai cov neeg muaj nyiaj. Txawm yog leej twg los xij yog ua txhaum lawm ces pab pawg hma dawb no yeej tua pov tseg xwb, tsis hais yuav yog neeg muaj nyiaj los yog txom nyem. Yog lub txim me raug txiav tes, lub txim loj yuav raug txiav ob sab tes tag nrho, tiam sis yog lub txim tuag lawm ces yeej tsis muaj tus yuav dim hlo li. Txawm yog yuav muaj nyiaj muaj txiaj tuaj xiab ntau npaum li twg los pab pawg hma dawb no yeej tsis zam. Tiam sis yog mus hais pem no, ces txoj kev cai ntawd yeej ua tsis tau li cas rau lawv cov neeg muaj nyiaj no. Txij li thaum ntawd los ces pab pawg hma dawb thiaj li tshwm sim los nrog rau rab ntaj ntawm no los tau ntau pua xyoo lawm. Tiam sis pab pawg hma dawb no kuj tsis raug lees txais los ntawm nom tswv, thiaj li ua rau lawv yuav tsum tau nkaum nkaum thiab nyob raws tej ntug zoov ntug zos xwb. Los txog kiag rau tam sim no, nom tswv tawm ib tsab cai ntes thiab yuav nrhiav tua ntes kom tau pab pawg hma dawb no kom tag, vim rau qhov hais tias pab pawg hma dawb no tua neeg heev dhau lawm. Txawm yog hais tias lub txim tuag los tsis tau tsim nyog hais tias yuav cia li tau los muab tua npog nrog ntsuab rov qab kiag qaum kev li ntawd. Ces nom tswv thiaj li tsis lees txais pab pawg hma dawb no txoj kev cai thiab thiaj li tsis lees txais hais tias yog ib cov neeg zoo. Tiam sis Lwj Xeeb kuj tsis qhia rau Pov hais tias tam sim no Lwj Xeeb ces txawm yog tus thawj coj loj ntawm lub pab pawg hma dawb thiab ntag. Ces Pov thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, yog li ntawd koj thov koj thiab thov koj pab pauj kev ntsis siab rau kuv niam, tua kom tau ob tug neeg phem uas tseem muaj txoj sia nyob ntawd rau kuv thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Me kwv, ua li ntawd los tau kawg, tij laug mam li pauj kev ntsis siab rau koj. Ces thaum no Pov thiaj li hais tias, Tij laug, koj yuav tsum cog lus rau kuv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tij laug cog lus rau koj hais tias yuav pauj kom tau kev ntsis siab rau koj xwb xwb li. Thaum no lub hnub no Lwj Xeeb nkawd kwv kwv ib hnub rov qab los txog tsev. Ces Lwj Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, hnub no koj tsis nyob lawm, txiv huab tais xa tau ib tsab ntawv tuaj rau ntawm no hais tias kom tag kis txiv ntxawm mus lawm pem vaj loog huab tais no, vim rau qhov yog hnub uas txwm tub huab tais lub hnub nyoog 9 xyoo rau xyoo no lawm. Yog li no txhua txhua tus thawj tswj nroog yuav tsum tau mus koom, thiab yog hais tias leej twg muaj tub los kom coj tub mus. Yog li no txiv ntxawm yeej tsis muaj tub li, tsuas muaj koj tib leeg xwb. Tag kis koj npaj nrog txiv ntxawm mus na. Lwm Xeeb thiaj li hais tias txiv ntxawm, kuv es ib tug tub ntsuag xwb, ib tug ntsuag tu qab tu tw, tsis muaj dab tsi zoo, mus txog pem txiv huab tais vaj loog ntshe tsuas mus ua rau koj rhuav plhu thiab txaj muag xwb. Kuv xav hais tias kav liam koj ib leeg mus xwb zoo dua. Tiam sis Lwm Xeeb tus txiv ntxawm cais kuv hais rau Lwm Xeeb hais tias me tub, tsis txhob hais li ntawd ko, txiv ntxawm saib koj yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm kawg nkaus. Yog hais tias txiv huab tais tau pom koj, tej zaum kuj yuav ua rau nws plhov siab thiab. Thiab txiv ntxawm xav kom koj mus pom tej nom tswv thiab tej neeg muaj hwj chim, sawv daws txoj kev coj txoj kev tham seb luag ua li cas. Yog li no tsis txhob hais dab tsi ntau, tag kis koj npaj nrog txiv ntxawm mus na. Ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias ua li ntawd txiv ntxawm, yog li ntawd ces ua koj tsaug na. Thaum no lub kaj ntug tag kis, Lwm Xeeb nws thiaj li npaj zoj zeeg. Hnub no nws thiaj li tsis mus txiav taws, tsis mus de zaub nyuj zaub nees lawm. Lwm Xeeb thiaj li nrog nws tus txiv ntxawm tuaj mus rau puag pem vaj loog huab tais. Nyob rau hnub no, tub huab tais nws npaj tau ib lub koob tsheej loj kawg nkaus rau nws lub hnub nyoog. Tiam sis niam huab tais yau cov neej tsa thiab cov tub rog uas yog niam huab tais yau cov ces yeej tsis pom tuaj txog ib tug hlo li, vim rau qhov hais tias lawv sawv daws tsis nyiam tub huab tais hlo li. Tiam sis tub huab tais tam sim no nws yog txiv huab tais hauv lub nroog no lawm. Thaum lawv sawv daws pom tau hais tias niam huab tais yau cov neej tsa uas yog cov tub rog nyob rau hauv lub vaj loog no tsis tuaj koom tub huab tais lub hnub nyoog li, kuj ua rau cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog uas tseem tuaj tub huab tais tog lawv sawv daws mas tsis txaus siab thiab chim siab kawg. Txog qhov hais tias muaj ib tug thawj txiv tsav xwm tawm los hais rau tub huab tais hais tias, txiv huab tais, hnub no yog koj lub hnub nyoog, tiam sis tseem muaj cov thawj txiv tsav xwm coob leej tsis lees cai tseem tsis tuaj koom koj lub hnub nyoog thiab. Yog li no, nyuag yaus xav hais tias tsim nyog koj yuav tsum tau sau ib tsab ntawv tso cai rau nyuag yaus rau txim rau lawv cov ntawm no. Thaum no ces txiv huab tais los sis hais tias tub huab tais qub ntawd nws thiaj li sawv tsees thiab hais tias, kav liam, tsis tas yuav ua li ntawd hlo li. Hnub no yog hnub zoo siab, kuv los ib yam nkaus yeej tsuas xav ntsib cov neeg uas kuv xav ntsib xwb thiab. Yog li no tsis tas mus quav ntsej. Nyob li ntawm niam huab tais yau los nws yeej tsis tuaj tib yam nkaus, tiam sis niam huab tais yau nws muaj ib tug ntxhais uas swm tus tij laug no heev, txawm hais tias nkawd ob leeg yuav tsis koom niam ib plab yug los nkawd ob nus muag yeej sib hlub sib hwm kawg nkaus. Nws thiaj li tuaj koom nws tus tij laug lub hnub nyoog xwb. Ces tub huab tais cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog uas nws ntseeg tshaj plaws ntawd ces txawm yog Lwj Xeeb tus txiv ntxawm cai xwb ntag. Tiag tiag lawm, qhov uas Lwj Xeeb tus txiv ntxawm cai tau teeb tsa ua tus thawj tswv nroog nyob rau ib lub nroog ntsug deb ntawm txiv huab tais lub vaj loog ntawd lawm, qhov no los kuj tsis yog tub huab tais los sis txiv huab tais txoj kev txib los sis hais tias nws cov lus txib thiab. Tiam sis nws yog los ntawm tus txoov thawj tswj Zeb Dub uas yog niam yau tus nus hlob ntag, nws txhob txwm teeb tsa kom thawj txiv tsav xwm los sis hais tias thawj hau rog cai rau teeb tsa ua tus thawj tswv nroog es kom nyob nrug deb ntawm tub huab tais, nkawd thiaj li yuav tsis muaj lub zoo fwv tsam sib sab laj thiab sib pab sib khiav kev hlo li. Mas tus txoov thawj tswj Zeb Dub no nws ua twb zoo maj mam cais cov neeg uas tub huab tais los sis hais tias nws tus txiv huab tais swm thiab nyiam ntawd kom nrug deb zuj zus ntawm nws mus xwb, kom cov neeg nyob hauv vaj loog no yog txoov thawj tswj Zeb Dub cov neeg yog cov coob xwb. Thaum no lauj, tub huab tais nws caw sawv daws tuaj zaum no lam yog los ntawm qhov hais tias yog nws lub hnub nyoog xwb, tiam sis qhov tseeb tiag nws lub hom phiaj yog xav caw sawv daws tuaj txhawm rau qhov xav nrhiav kom tau ib tug zoo thawj tub rog los nyob ze ntawm nws ib sab txhawm rau qhov yuav tiv thaiv nws thiab. Vim rau qhov hais tias lub meej mom thiab lub hwj chim cov tub rog tam sim no poob mus rau txoov thawj tswj Zeb Dub uas yog niam yau tus dab laug hlob ntawd yog cov coob lawm. Ces qhov uas tub huab tais caw kom sawv daws nyias coj nyias tus tub hlob tuaj mas vim yog nws paub hais tias txhua leej txhua tus uas yog nws cov neeg los sis hais tias Nws tej qub tub rog tej qub thawj txiv tsav xwm uas nws ntseeg siab ntawd tau ncaim mus nyob deb tag lawm. Tiam sis txawm li cas los lawv cov tub hlob yeej yog cov lawv hlub tshaj plaws uas lawv yuav qhia txuj qhia ci rau ntau tshaj plaws xwb. Yog li no coj tuaj txhawm rau qhov kom tau sij hawm kha es thiaj li yuav paub sib piv hais tias leej twg txuj siab tshaj li leej twg. Ces tub huab tais thiaj li hais tias, yog hais tias nej cov qub thawj txiv tsav xwm sawv daws, nej tsis xav li cas no, kuv xav thov caw nej cov tub uas kuv kom nej coj tuaj ntawd nqis los rau hauv lub nroog lub zeeg tiaj no, txhawm rau qhov yuav hom kha. Kuv muaj me ntsis kev lom zem, xav pom lawv hom kha. Yog hais tias leej twg tau zeeg ib, kuv yuav muaj paj ntsig yam zoo kawg nkaus. Ntawd ces yog peb lub hli tom ntej no, kuv yuav caw nws tuaj nyob rau hauv vaj loog no. Txawm yog hais tias yog me nyuam yaus xwb los yeej muaj cai muaj hwj chim sawv txij li kuv cov thawj tub rog uas nyob hauv vaj loog no thiab. Tsuas yog hais tias tsis tau muaj lub hwj chim coj tub rog xwb. Hais txog kev noj kev haus, nyiaj txiag kuv yeej muab rau yug tuag nthi. Thaum no ua rau lawv sawv daws sib ntsia zom zaws thiab sib tham zom zaws nrov vig vig voog lawm ntag. Tus twg los tus hais tias kuv tus me tub ne nyob rau qhov twg lawm. Nyias nrhiav nyias zom zaws. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj rau nws tus txiv ntxawm, tig hlo los ntsia rau Lwj Xeeb, ces tus txiv ntxawm txawm ua lub ntsej muag los ntxhi thiab hais tias, me tub, zaum no yog lub zoo hwj tsam lawm ntag. Khuv xim kawg txiv ntxawm tsis tau qhia ib qho txuj dab tsi rau koj vim yog txoj kev khwv, tiam sis koj yuav tsum siv kom kawg koj lub peev xwm mus nrog lawv sib tawm tsam sib hom kha. Lwj Xeeb nws thiaj li xav zoj hais tias zaum no yog lub zoo hwj tsam lawm ntag. Txawm yog hais tias Lwj Xeeb yuav nrog nws tus txiv ntxawm nyob los nws tus niam ntxawm twb tsis nyiam li, tab tom ua rau kom nkawd ntxhov siab xwb. Yog hais tias Lwj Xeeb hom kha nrog lawv sib tw tau yeej yuav yog ib lub zoo hwj tsam rau Lwj Xeeb heev. Tiam sis thaum Lwj Xeeb ho xav zoj txog hais tias tseem tshuav nws tus kwv Pov thiab Loov nkawd, yog hais tias Lwj Xeeb ho hom kha yeej lawm, thaum no Lwj Xeeb yuav tau tuaj nyob pem vaj loog no tshuav nws ob tug kwv, ntshe haj yam yuav tsis muaj neeg hlub. Ces Lwj Xeeb thiaj li thim kiag, Lwj Xeeb thiaj li hais rau nws tus txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, kuv twb tsis muaj txuj dab tsi zoo, thiab kuv tsis muaj dab tsi yuav coj mus hom kha li. Kuv xav hais tias kav liam, ces kuv txhob nqis mus tsam ces ho ua chaw txaj muag rau koj xwb txiv ntxawm. Tab sis thaum no tus txiv ntxawm tig hlo mus mloog tub huab tais hais ntxiv hais tias, kuv xav paub hais tias seb leej twg tus tub yuav yog tus tshaj li tshaj. Thaum no tus txiv ntxawm thiaj li xav zoj hais tias nws yuav poob ntsej muag tsis tau, vim rau qhov hais tias tub huab tais nws cia siab rau nws kawg nkaus li. Tus txiv ntxawm thiaj li tig hlo rov qab hais rau Lwj Xeeb hais tias, me tub, xav hais tias yog txiv ntxawm thov koj thiab, thov koj tsis txhob ua kom txiv ntxawm poob ntsej muag, vim rau qhov hais tias tub huab tais nws cia siab rau txiv ntxawm heev. Txawm hais tias koj tsis muaj txuj dab tsi los thov koj nqis mus rau hauv lub sam thiaj. Thaum mus txog hauv lawm, koj yuav tsum hais tias koj yog txiv ntxawm tus tub xwb no na. Thov koj ua li qhov ntawm no rau txiv ntxawm thiab puas yuav tau? Thaum no Lwj Xeeb xav zog txiv ntxawm cai hlub Lwj Xeeb npaum li ntawd. Zaum no nws thov txog Lwj Xeeb lawm. Yog Lwj Xeeb tseem tsis ua thiab ntshe Lwj Xeeb kuj yuav yog ib tug neeg uas tsis pom txog txiaj ntsig ntawm nws tus txiv ntxawm heev lawm thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv ntxawm. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj cov nyuam yaus lawv nqis los zom zaws lawm ntag. Ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees ntawm lub rooj. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias kav liam, tsuas lam nqis mus rau hauv xwb, txawm yog sib tw los tsis tas yuav sib tw kom yeej los yeej tau. Thaum Lwj Xeeb nqis plhuav mus txog ntua rau hauv, Lwj Xeeb saib zoj cov neeg sawv daws qw zom pes zaws nyob rau ob cag npuaj teg ntxhias. Lwj Xeeb saib zoj tuaj mus rau puag pem tub huab tais lub rooj nyob rau nram hauv qab uas puag ta Lwj Xeeb zaum ntsia tuaj mus mas nti lawm. Tiam sis thaum nqis tuaj txog hauv no, Lwj Xeeb mam saib zoj ua ciav muaj ib tug nyuam ntxhais zoo nkauj rhib ntsia ntsoov tuaj mus rau Lwj Xeeb, hnav tib ce khaub ncaws huab tais xwb, zoo nkaus nkaus li ntxhais qaum ntuj, ua rau Lwj Xeeb lub siab thiaj puj poog puj poog. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.